Teman-teman, mari kita saksikan dakwah terbaru Teungku Wahid. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tentunya dakwah yang sangat lucu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Pasti nyan tapeugah haba. Alheuh nyan meunyoe lam Ramadan meukait ceurita geutanyoe deungon nuzul Quran atau menyangkut deungon buleuen Ramadan. Meuseuti teukeudi uroe raya haji keudeh menyangkut deungon peungorbanan Nabi Allah Ibrahim. Ukeue keudeh na Muharram, pasti dakwah geutanyoe menyangkut deungon hijrah Nabi. Tanyoe malam nyoe ka lheueh uroe raya, ka 10 uroe raya leubeh. Nyoe malam nyoe taneuk peugah keu Maulud, kon Maulud. Taneuk peugah keu Isra Mi'raj, kon Rajab. Taneuk peugah keu Muharram hijrah Nabi, jauh that Muharram. Taneuk peugah keu nuzul Quran, cit ka lewat uroe raya. Peue tapeugah uroe raya. Maka payah tapeugah ceurita teut keu karah ngon loyang sagai. Nyan pih ka habéh barang. Hana tateupeue peugah. Maka sineuk teuk judul dakwah, iboh nan dakwah karena hana mupeue judul. Daripada taboh nan judul-judulan, nyan hana jeulaih. Keunan lagée lagu jameun Johnny Iskandar, "Neng, ayo neng, ayo kita kawin-kawinan." Kawin-kawinan. Meukawen pura-pura, sabab lagu judul-judulan rupanya. Daripada kawin beneran, pikiran pusing tidak karuan, daripada meukawen biet-biet, mumang ipeugah gét kawin pura-pura, apa ni? Ya, jadi judul-judulan. Jadi malam nyoe hana mupeue judul. Sehingga karena hana mupeue judul, daripada taboh nan judul dakwah gulée rampo kah na gét. Judul dakwah gulée rampo. Nyan awak hana mupeue boh judul. Lagée lôn tuan ipasoe-pasoe lé awaknyan bak YouTube. Ilôn hana YouTube, awaknyan ipasoe YouTube meuiboh tu judul hana itanyong-tanyong bak lôn, judul Lonte Medan iboh. Tateumeung keu bak ulée ta. Hana tu'oh peugah. Ka. Maka judul malam nyoe adalah halal bihalal. Halal bihalal nyoe hana di Aceh. Nyang na di Arab. Meusti tajak u Arab, tameubloe di Arab, ban takheun ya Syekh atau ya akhi, hai syedara lôn. Tadanyong kam rial padum péng nyoe. Ijaweueb 10 rial, 10 rial, meusti 10 rial nyan meunyoe péng tanyoe 1 rial 3,5 teungoh, awai roh jih lôn jak. 3,5 teungoh berarti 35 ribée. 35 ribée. Meunyoe tapeugah tanyoe meusti 5 rial, 5 rial, iseuôt lé awak Arab, haram ipeugah. Ya, meusti tatanyong 5 jih, 5 rial jih, meunyoe tatanyong 15 ribée jih, iseuôt haram. Nyang haram hanjeuet cok. Ha, haram. Meunyoe jeuet cok, halal iseuôt. Ha, ban tapeugah, siap, nyoe meusti basa tanyoe, 18. Tapeugah pulan, jeuet, itu jeuet, halal. Halal berarti cok. Ya, meunyoe meunan halal bihalal. Artinya haleue beuhaleue. Halal bihalal. Halal, halal. Meunyoe haleue berarti jeuet sama-sama haleue. Na lom di Arab halal bil haram. Halal takheun halal, itu haram. Nyan jeuet cok. Haram. Nyang habéh kurang na lôn tuan bak saboh beungoh lôn tuan treun dari penginapan, ningku dari hotel, treun lôn kalon awak meukat boh kurma ku. Imeukat boh kurma lagée lam moto Chevrolet, teuhah likot ipasoe lam kotak. Sidroe ureueng inong Indonesia, geujak geudong aju, teungku, geucok aju boh-boh kurma lam nyan teungoh geuneuk rasa. Geukheun bak awak Arab nyan, rupanya awak meukat nyan, kon awak Arab, tapi bahasa Arab, tapi lé kon ureueng daerah nyan ka. Watée geucok boh kurma, geumat bak jaroe geukheun, "Akhi, akhi." Ilôn lôn dari sampéng ureueng nyan, "Akhi, akhi, halal ya, halal ya." Geumat boh kurma sineuk halal, geuneuk pajoh, geuneuk rasa. Iseuôt lé awak Arab nyan, satu halal, dua haram, tiga makruh, ipeugah. Meukeuk teukhém lôn, ya Allah, dan ku satu halal, dua haram, tiga makruh. Makruh nyang keulhée peuduek, adak makruh keudua jeuet tapajoh dua aneuk. Awai hareuem ikoh, sama-sama ka sineuk tok jeuet pajoh. Jadi halal bihalal, haleue peuhaleue. Na halal bil haram, haleue ngon hareuem, ya. Itanyoe haleue peuhaleue. Di Aceh nyoe jameun na halal bihalal, tapi kon halal bihalal geuboh nan ureueng Aceh. Dudoe balek nan. Di Aceh, karena sistem uroe raya, beungoh uroe raya, sifeuet ureueng Aceh adalah silaturahmi. Silaturahmi nyan ureueng geubeudôh hinoe nyang di Cot Keh geujak u Kuala Bugak, na syedara di Kuala Bugak, ban beungoh uroe raya. Lheueh seumayang uroe raya jak Kuala Bugak jak silaturahmi. Ureuëng Kuala Bugak jak u Cot Kéh. Murit-murit jak saweue gurée jameun. Nyang beuet i Samalanga beudôh hana uroe raya keusa, uroe raya keudua, uroe raya keulhée dan sebagainya, beudôh jak saweue gurée u Samalanga nyang i Samalanga. Nyang di Kuala, di Leuge nyan jak bak ayah Leuge almarhum. Nyang di Panton jak u Panton, Lhok Nibong jak saweue gurée. Murit beudôh jak saweue gurée. Ureuëng nyang na di Kuala Bugak nyoe na syedara geuh di Sigli, beudôh jak u Sigli. Ureuëng Sigli jak keunoe, beudôh jak saweue-saweue. Kareuna ureuëng meusaweue-saweue geuboh nan di Aceh, saweue maweue. Ya, nyan bahasa jameun that. Meunyoe neulok bak Google hai teumé. Saweue maweue. Jadi bahasa awai nyan. Lagée contoh gotong royong. Itanyoe na gotong royong. Nyan gotong royong bahasa peue nyang beutôi? Gotong royong peue bahasa? Bahasa Aceh bukon? Kon. Gotong royong bahasa Jawa. Cuman ka tapakék lé tanyoe ureuëng Aceh. Bahasa Jawa, "Mas, gotong apa iku? Puta ni gulam," ikheun. Mas gotong, gotong nyang gulam. Berarti gotong royong gulam ramé-ramé. Bahasa Aceh cit teungku kheun sigoe puta gotong royong. Beutôi lé ureuëng Aceh, troyong ku. Ureuëng Aceh, ureuëng peue-peue bahasa. Cit meunan nyoe peue-peue bahasa teuh. Uroe phon geupeugét donya lé Allah, Ahad bahasa Arab. Ahad nyan bahasa Arab wahid. Wahid itu sa, wahid sa, keunan u. Wahid Ahad, maka uroe phon jeuet donya geuboh nan Ahad. Teutroh bak ureuëng Aceh geupeupleu Aluhat. Isnani dua, wahidun satu. Isnani dua, isnain. Teutroh bak ureuëng Aceh Seulanyang. Nyan ban meupleu bahasa. Nan gampông meupleu nyoe. Neujak keudeh lewat u Kru, lewat Lhok Seumawe na gampông Krukuh. Sebenarnya kon Krukuh teungku, Krueng Geukuh. Ha, karena watée itamong piem keunan itamong PT Arun, ikuh krueng nyan ngon kapai lé gob. Karena untuk ipeutamong kapai jak cok minyeuk. Geukuh. Ya, teutroh bak ureuëng Aceh kon Krueng Geukuh, meutuléh jeuet Krueng Geukuh meutuléh. Teuh tabaca hana jak Krukuh. Dumpeue nyoe, trok bak Nabi tapeupleu nyoe. Han patéh. Nabi nyang tinggai, keunan cerita Nabi nyang tinggai di laôt sampai uroe nyoe meuta udeb. Nyang teuh ureuëng gadôh-gadôh ipeugah meureumpok ngon Nabi nyan keunan. Nabi peue nan? Nabi Khaidir. Ya kan? Nah, Khaidir. Tapi teutroh bak ureuëng Aceh kon Khaidir, Nabi Khaile. Aci teungku seutôt nan Nabi Khaile na. Ana. Nyang abéh gura watée geusingkat laôt lé ureuëng Aceh teuh geupeupleu aneh. Dalam kubu teungku na dua droe malaikat, watée tanyoe lôb lam kubu, troh dua droe malaikat nyang teumanyong bak geutanyoe, sidroe tukang teumanyong, sidroe tukang seumupoh, ya. Nyang teumanyong peue takheun? Mungkar, nyang sidroe teuk Nangkir, Mungkar, Nangkir. Teuh geupeupleu lé ureuëng Aceh peue takheun? Mangkarun. Geuhambo keu lé Mangkarun. Mangkarun. Nyan cit seutôt nan malaikat Mangkarun, abéh kitab nan. Hana. Ha. Padahai tanyoe meunoe, huteun Allah Ta'ala. Huteun Allah Ta'ala. Tapi teutroh bak ureuëng Aceh, Potollah. Huteun Potollah, kan? Ha, meunan le nyang meupeupleu-peupleu. Meunyoe meunan bahasa hadirin yang berbahagia, ureuëng Aceh jameun geuboh nan saweue maweue. Tapuwoe keu gotong royong, dah nampu gotong royong lé. Gotong royong bahasa Jawa, troyong kon bahasa Aceh. Nyang beutôi bahasa Aceh, daerah keudeh teungku Aceh Barat, daerah Meulaboh mantong bahasa ipakék bahasa droe. Peue nyan gotong royong, meuseuraya. Ya, berarti teubiet ramé-ramé, keureuja ramé-ramé, ateueh nama umum geuboh nan meuseuraya. Teuma ka jareueng ureuëng peugah pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh masyarakat Kuala Bugak, singoh deungoe utang meuseuraya. Beutôi lé ureuëng bak keudè, ka meuseuk-meuseuk aju nanggroe. Hana ka teupeu dia. Peue ka peugah ka, ya kan? Tapi ban kheun troyong, ya, troyong ka muphom laju. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun halal bihalal nyoe saweue maweue, ureuëng geumeusaweue-saweue. Ureuëng Aceh bukan hanya ureuëng nyang udeb geusaweue, tampe troh bak ayat geusaweue ureuëng, bu ureuëng manoe droeneuh. Hana deungoe nyoe. Oh, nyoe tima ka iba nyoe. Bojok seudeukah lé. Dakwah malam nyoe teugantung bak seudeukah. Meunyoe le seudeukah, treb dakwah. Hai peue meuseujid kan gulô. Ye ureuëng kan brok that sang ni, watée bayar sang keu teungku droeneuh. Keu meuseujid, ya ka iba tima, pane gulô. Ha, deungon cerita keu meuseujid, enteuk lôn peugah cerita meuseujid. Bojok ju lé. Ha, ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng Aceh jameun trok bak ayat geujak saweue ureuëng maté. Ini geutanyoe lheueh uroe raya teubiet i meuseujid, treun lheueh habéh seumayang mandum beudôh jak bak kuburan. Hana uroe raya keuphon, na uroe raya keudua. I kamoe mantong sampoe di Tualang Cut, mantong sampoe uroe nyoe kamoe uroe raya keudua ngku. I kamoe lheueh uroe raya beudôh beungoh teubiet laju jak u dayah, keunan bak dayah, jak bak abi almarhum na abi jinoe karena abi ka meuninggai, ka keu bak kubu abi ju lam dayah inan. Ya, uroe raya keudua barô teubiet ramé-ramé inong agam mandum jak bak kuburan. Teutrok keunan duek samadiah ramé-ramé meudoa inan, peugleh-peugleh kuburan meudoa ramé-ramé. Meunyoe meunan jameun ku na tanyan, ureuëng Aceh, ureuëng udeb geusaweue ureuëng maté, malah na nyang tadeungoe ubena ulama-ulama geupeugah trok bak ureuëng maté pih na geujak saweue ureuëng, malah awai ureuëng maté jak saweue ureuëng udeb. Di ureuëng nyang ka maté na geupeugah cerita malam uroe raya ka geuwoe arwah-arwah u rumoh dum. Jak kalon tingkah laku geutanyoe i rumoh. Keunan sampoe ikheun bak lagu lé aneuk miet keunan. Ah, man bèk neuyue lagu balong ngon jeuet lôn. Keunan ipeugah, malam Jumaat ulama peugah, keunan ipeugah geuwoe arwah u rumoh tangga woe arwah. Na ureuëng peugah malam-malam tertentu. Malam-malam khusus arwah geuwoe, lakée idin bak Allah, geubri idin. Na nyang geukhusus lé Allah ureuëng-ureuëng mukmin, roh ureuëng mukmin untuk jak woe, geubri idin untuk jak woe. Teuma na ureuëng peugah lom meunoe, nyoe ka dawa meunan kan ka brat lom, geutôi lé ureuëng nyoe teungoh geuhnyan teungoh geupoh, jeuet lakée idin jak woe, siat lakée idin jak woe. Nyan ka dawa laén lom nyan. Ya kan? Itanyoe nyang ka geumum geupeugah lé ulama, woe geuwoe arwah nyoe, geudong bak pintoe geujak kalon geutanyoe lam rumoh, peue teungoh tapeugöt. Alangkah bahagia arwah watée geuwoe rumoh geukalon aneuk bak sagoe di Yasin. Teududoe, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Teududoe, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu, ya Allah, min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi," tho nyang ka meuninggai ayah, "ila ruhi abi," keu bapak lôn, ya Allah, keu mak lôn, ya Allah. Jadi rupanya inan ka beuet Yasin idéh bak sagoe jih, "Idza waqa'atil waqi'ah." Rupanya nyang beuet Yasin nyang woe Samalanga, nyang waqi'ah tai woe lhok nibong. Idéh bak sagoe jih teungku, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Aneuk miet woe blang beuladeh. Nyang saboh teungeut keudroe, nyang ata beuladeh blang. Malah na meurumpok teungku cerita lam kitab, ureuëng-ureuëng nyang ka arwah-arwah nyan saban lagée udeb nyoe lam donya nyoe. Nya. Hai. Bèk lé deungoe nyoe lé lôn peugah. Nan deungoe lé. Arwah nyan teungku na meunoe jih neu keuhidupan tanyoe lam donya, tanyoe udeb lam donya. Meusi droeneuh rumoh lagée i Kuala Bugak nyoe cukôp-cukôp toe-toe rumoh. Meusi na rumoh tanyoe model meugandeng, ku lagée ureuëng tinggai bak BTN keunan, rumoh meugandeng lagée rumoh sewa keunan. Meusi teukeudi bak teungoh-teungoh nyan na ureuëng geumupake ngon lakoe geusabe. Tuam tum, tuam tum, geugeulawa kanan, geugeulawa glah, prang pring, geumupet-pet, ang i. Neuduek droeneuh ngon sampéng ureuëng. Nyaman udeb di sampéng. Han kan? Ha? Tapi ci ureuëng sampéng rumoh geutanyoe tiep malam tadeungoe ngon la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rumoh blah tadi, la ilaha illallah. Kalimah thayyibah beukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Meunyoe ureuëng hana lagak su, ma meunyoe Kak Armawati kheun kon ék tadeungoe simalam peugah. Cara lôn kan. Ha, tu bak lagak tu. Ka? Meunyoe model-model nyan ureueng lagak su kon mangat teunang udép teuh kan? Ya, itanyoe hana payah bloe tip teungku. Hana payah bloe tip, hana da payah na TV, tadeungoe lagu tanyoe, hana payah HP musik-musik sagai. I sampéng rumoh peunyanyi taduek kon cukôp mangat, tinggai tathok-thok bintéh. Oh, lagu dua boh. Han teungoh nyoe. Ha, han teungoh. Keu lagu lé, teungoh lagu-lagu kayèe jauh ka teungoh. Sampai na ureueng cerita, "Teungku, ilôn malam han item teungeut, Teungku, asai han item teungeut lôn peudeh ju dakwah droeneuh nyan siat mupluk ju teungeut, teungeut ngon dakwah lôn, sang dakwah lôn ubat teungeut nyan." Meuka mangat that geutanyoe udép ngon ureueng nyan. Blah radeh ureueng meuratéb, siap sibintéh tinggai blah ranoe ureueng lagak su teunang nyaman, tapi meunyoe blah radeh prueng prang pring pru pingan pring lé, puam lé ka ipo kanan u likot, kring lé u likot, meutamon pingan ngon glah u likot. Na peue tanonton rak jeunela. Ya kan? Asai kawoe lakoe karu saja-saja. Keunan model tanyoe. Peulom lagèe lakoe tanyoe ureueng Kuala Bugak, siat jak u laôt, tengok laôt cika karu, gurudong, gurudong, puam, brung, teuhah jeunela, saoh teubiet u luwa. Nyan hai tapike karu hana pre-pre, hana miet na aju-aju. Itanyoe ureueng sampéng rumoh teungku kon takheun ka peubloe dak meuna péng ka peubloe lubong rumoh kah, peubloe ka minah u laén keudeh. Meunyoe hai tueng keu hinoe Kuala Bugak han paih keudeh ka minah u Kuala Parek keudeh. Nya kan? Nyan hana nyaman. Ureueng lam kubu lagèe nyan, Bu. Ureueng lam kubu. Nyoe ureueng lam kubu meunyoe na ureueng ulama-ulama sampéng teungku, teuh taéh keudroe teuh. Darat nyoe meureumpok syafaat, tanyoe-tanyoe teuh keuneuk jak. Ilôn sang kira meulinggai ilôn teungku jeuet seumiyueb sajan ulama. Meusi ilôn kon jeuet seumiyueb bak Abu Paya Peusi keudeh teungku kan. Nyan meusi keudi malam nyoe habéh geumu inoe, bèk neupuwoe keudeh. U gampông neubi haba mantong ngon Samadiyah, meunyoe item hai item jak lét ma bak gampông. Neucok manyèt lôn keudeh bak Abu Paya Peusi keudeh, ideh lam dayah inan ju meunyoe jeuet kubu inan, bak inan keudeh. Inan ju ro ku hana Samadiyah gampông utan ni keudeh. Ya, meunan. Jadi meunan ku, i sampéng itu keudeh habéh umu Abu Paya Peusi, nampak cit ilôn i sampéng Abu Paya Peusi. Ban trok malaikat keudeh, "Ma rabbuka?" Ilôn tanyong ju Abu Paya Peusi, Abu Paya Peusi. Itanyoe rayeuk, tanyoe teungku ngon wab rayeuk gob. Itanyoe kan hana meucéh rayeuk ari, tameungon ngon ureueng rayeuk mantong. Itanyoe hana meucéh malém ari teungku ngon ureueng malém tameungon. Aci neu ureueng jak-jak bak khauri, ci duek sampéng abu-abu teungku-teungku. Nyan inan ju neuduek teungku, han teupeu. Di abu-abu, sampéng Abu Tumin teungku. Neuduek ju sampéng Abu Tumin na geupajoh makanan teungku. Boh iték masin beok ngon bu tho laén udeueng awak ini tu kon tahamboi tanyoe sampéng. Ya kan? Nyan tameungon sagai ngon ureueng nyan, raseuki mudah ureueng nyan cit ka hai mubuet lé. Tanyoe alasan tanyoe tajeumak lôn bantu abu lôn buka. Ya, beuna kan? Jadi meunan ku. Ha, adat lam kubu lagèe nyan, teuma meunyoe sampat maté geutanyoe, i sampéng geutanyoe ureueng hana gét. Siap daranoe cit ureueng awak piang tabu-tabu i sampéng kubu tanyoe. Teuga azeub geutanyoe geurubong, geuazeub geutanyoe. Mai tanyoe adat hana keunong azeub, tak geutanyoe ka seb. Hai. Sidroe pancuri kaméng itamong keunoe Kuala Bugak. Lé icue kaméng, ubai jinoe peuteubiet miteumeung di lawan nyan inan, keu ka karu ureueng ramé-ramé. Icok ureueng pancuri kaméng teungku, na nyang lôn eu bak HP lé pat gampông. Ipumat kaméng, iyue kaméng, dudoe yue kheun bak kaméng, lakèe meu'ah, ikheun lakèe meu'ah kaméng, han jeuet kaméng, droeneuh kaméng. Lakèe meu'ah bak droeneuh kaméng ini tu kan. Ya kan? Na nyang model jipoh, jisipak, pampung, teuka meurô darah, ikeue tanyoe ipoh, ék neu-eu droeneuh. Ék. Padum droe ureueng ék geu-eu teugob teungoh ipoh. Meusti tagée awai geutanyoe lakèe meu'ah, contoh teungku, watèe kana darurat militer, itamong awaknyan keunoe jipoh ureueng ék neunonton taipoh. Ipeukhôb-khôb lam ék leumo, ibloh-bloh jigidang-gidang, ék neu-eu. Ah, meunyoe meunan teungku, rupanya azeub hana meucéh rot watèe teuh, rot teuh gob, i sampéng tanyoe susah lé. Maka ureueng lam kubu lagèe nyan, teungku, meunyoe i sampéng tanyoe ureueng tinggai seumayang, geuazeub lé malaikat geurubang-geurubung, tanyoe hana nyaman udép. I sampéng tanyoe ureueng agen sabu-sabu, i sampéng tanyoe ureueng meujudi dan sebagainya, geuazeub ureueng nyan, tanyoe hana nyaman udép. Maka sang-sang meunoe teuh tapike bak habéh-habéh hai mi meutuwah nyang paih Kuala Bugak nyoe tapeugöt teumpat seumiyueb ureueng dua boh teumpat. Taeu soe peugah pengumuman, pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Imum." Ya, belah tadi. Imum dusun, ya, sabe-sabe imum geunan. Pimpinan dayah, ya, keunan ju. Telah berpulang si pulan bin si pulan beuklam, atai teumeung beuklam lé polisi 2 kilo wai teumeung. Belah tadi, bum-bum belah tadi. Hana si pulan meuninggai, beutôi cit tan tom u meuseujid, meusigoe han di jumoh, keudeh ju tapak ngon. Ya, meunan dua boh dah peugah nyang pat. Na taeu nyang hana seumayang inan ju meusapat agen tabu-tabu bai nan keudeh. Ya, tantang bék sapat ngon ureueng laén. Ya, meunan ni. Bék mengganggu gob. Trok bak lam kubu meunan. Meunan cit arwah. Arwah nyang geuwoe u rumoh nyoe sya watée geuwoe, Teungku, meunurot na meureumpok lam kitab watée geuwoe. Dak basa tanyoe lagée ureueng woe ramé-ramé keunan na tijik-tijik, Teungku. Na tijik-tijik. Sampai arwah nyan geumeupeugah-peugah, meunyoe basa geutanyoe geutanyong, teuk arwah watée woe nyang geutanyong lé arwah jih. Hai, le that geutijik geutanyoe woe bak mulod, Teungku. Geuseuôt, "Alhamdulillah, nyoe Yasin, ata aneuk i Lhok Nibong, atau aneuk i Samalanga. Nyoe peue surat Waqiah ata ikirém lé aneuk. Nyoe pulan ata i blang blah deh." Man saboh plastik kosong nyan, ata blah deh blang hana teupeu na. Khauri blang pih gohlom na. Ya, meunan alhamdulillah, nyoe ata bak peurumoh awai, kai meukawen laén, tapi na kulhu tujoh goe. Ya, meunan. Jadi, teuguwoe arwah nyan na peue tijik. Na arwah teuguwoe soe ju Teungku muka krot, meunan. Krot. Sebab na cerita dong meunoe. Sidroe ureueng meunoe lôn peugah cerita, ngak meuho dasar nyan cerita. Sidroe ureueng nunggu, sidroe ureueng, ureueng saleh. Nan geuh Ahmad Al-Khazriyah. Ya, ka teuingat lôn ngon cerita, sebab ka tiep that-that ka cerita nyan. Ahmad Al-Khazriyah. Teungku Ahmad Al-Khazriyah nyoe bak saboh watée Teungku geujak bak sagoe Ka'bah geutawaf. Óh lheueh geutawaf bak sagoe Ka'bah, geubaca Quran, geuseumayang-seumayang bak sagoe Ka'bah, bak Ka'bah nyan, rupanya teungeut geuh. Dalam teungeut Ahmad Al-Khazriyah bak sagoe Ka'bah, nyoe teungeut geuh bak sagoe Ka'bah lom, hana mungken igoda geuh nyan lé jén, sidroe ureueng saleh. Geukalon teuk, watée geukalon meusapat ureueng bahasa jih donya watée nyan ban lheueh bangkét, lagée seumacam ureueng ban lheueh teubiet lam kubu. Sang-sang ureueng ban lheueh geubangkét teubiet lam kubu mandum teuduek-duek ureueng. Rupanya di antara ureueng nyang lagée haba nyan na ureueng meutijik-tijik, teugeujak na barang, neuku seunyum. Meureumpoklah sidroe aneuk muda. Sidroe aneuk muda nyan muka jih krot muka. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriyah bak aneuk muda nyang krot muka nyan. Hai nyak, meunyoe basa geutanyoe, hai nyak, nyoe pat. Peue jeuet krot that muka kah? I gob laén na geuh tijik-tijik bungkôh dum bak jaroe, peue jeuet i kah hana? Sot aneuk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, lôn hana soe kirém sapeue. Mak lôn na lam donya, lôn hana syedara nyang na, mak ku mantong lam donya. Ayah lôn ka meuninggai, mak lôn mantong udeb. Rupanya mak lôn nyoe ka geumeukawen laén. Kareuna gobnyan ka geumeukawen laén, laloe geuh ngon lakoe muda sampoe lôn ka meuninggai, hana geukirém sapeue, hana geukirém meubacut seudeukah keu lôn, hana geukirém meubacut doa keu lôn. Neutulông, wahai Ahmad Al-Khazriyah, meunyoe meureumpok mak lôn, neutulông peugah sigoe bak mak lôn. Neuyue kirém keu lôn bacut amalan keu lôn, beu beuna seudeukah-seudeukah keu lôn." Geukheun lé Ahmad Al-Khazriyah, "Kah ka meuninggai, mak keuh mantong udeb, hana mungken geupatéh lé mak kah ceurita lôn." Sot aneuk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, neutulông jak aju, mak lôn ka geumeukawen, nyoe basa geutanyoe inoe lakée meu'ah keu cuntoh, Teungku, ka geumeukawen keu nan u Peureulak keunan, di keudè Peureulak nyan. Neubeudôh neujak aju, meunyoe neujak uroe nyoe, mak lôn bajée geuh pulan geusôk warna. Warna bajée pulan, jileubab pulen, gobnyan nan geuh pulen." Ya, meunan. Neupeugah ceurita lôn nyoe siat bak mak lôn, kheun aneuk muda nyan nyang lam lumpoe nyan. Neutulông peugah sigoe. Meunyoe biet han geupatéh, neukheun lam gantong bajée mak lôn na péng, atau meunyoe basa ureueng inong lawét nyoe dompet. Lam dompet gobnyan na péng 550 ribée. Nyan neupeugah. Pruet teukeujot Ahmad Al-Khazriyah geubeudôh geujak geujak seutôt ureueng inong nyan. Meureumpok lah ureueng inong nyan, bajée geumeunoe, jileubab geumeunoe, geutanyong nan, "Droeneuh pulan nyoe?" Geutanyong teuk lé Ahmad Al-Khazriyah, "Aneuk droeneuh na nyang meuninggai saboh, ya agam?" "Na." "Meunyoe meunan lôn ka lôn lumpoe, aneuk droeneuh sapeue hana, i gob laén mandum na, tapi aneuk droeneuh hana, meunyoe basa tanyoe hana bungkôh muka jih krot. Amanah aneuk droeneuh iyue tulông sigoe iyue peugah bak lôn, iyue kirém seudeukah keu jih bacut." Geukheun lé ureueng inong nyoe, "Bèk neupeugah kon-kon ku." Nyoe. Ipeugah lé nyoe keuh nan-nan droeneuh, ipeugah lé aneuk droeneuh. Dan amanah aneuk droeneuh lom ipeugah nyan lam dompet droeneuh na péng 550 ribèe ipeugah. Geubeudôh plak geubuka dompet, meugeulap deuh paih 550 ribèe péng. Sehingga bak teukeujot geumeunoe ceurita beutôi Teungku, geucok péng nyoe basa tanyoe 550 ribèe, geujak bloe seumén Teungku, geujak wakaf keu meuseujid nyoe basa tanyoe. Jak jok ju keu meuseujid, geuniet pahala, "Ya Allah, keu aneuk lôn nyang ka hana lé." Rupanya geubeudôh Ahmad Al-Khazuriyah, geujak éh lom bak sagoe Ka'bah, lheueh geutawaf, geuseumayang, geubaca Quran Teungku, rupanya teungeut geuh lom bak sagoe Ka'bah. Watèe teungeut nyan lam lumpoe, meurumpok lom ngon aneuk muda nyan, ka teukhém-khém. Teukhém-khém bungkôh ka na. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazuriyah, "Oh, peue ka teukhém-khém that?" "Ya, ya." "Nyan peue bungkôh?" "Ata kirém lé mak lôn." Ya, rupanya hubungan Teungku ureueng udép ngon ureueng maté. Nyoe keuh nyang tapeubuet lé geutanyoe ureueng Aceh, samadiyah, khanduri, jok keu arwah. Rupanya arwah meunan. Jadi na arwah Teungku teuguwoe dari rumoh sab geugisa u kubu Teungku meutijik-tijik. Tapi na arwah teuguwoe muka krot, itanyong lé arwah laén, "Peue jeuet krot that muka?" "Hana peue. I rumoh sapeue tan na." "Man peue jeuet teulat neuwoe?" "Pane na, i rumoh na mé lalè nonton TV keudroe. Lalè ngon filem India, man teulat lagèe neuwoe, nonton kèe-kèe lagèe siat neuwoe. Dak kugisa pih hana sapeue na. Dak tagisa lam kubu keunoe adeuek lom aku nonton nyan-nyan keudroe. Nyang gura teungoh tanonton filem India ka icok Upin dan Ipin lé aneuk. Kèe hai guru filem nyan. Hana sapeue na. Nyang yo tabeh gura lom na arwah nyoe tabayang lé geutanyoe kon bèk na seutôt lam kitab dah na. Teuk ka tanyong bak Teungku Pandu, Teungku Pandu pih mumang lagèe seutôt. Ha kan? Nyang yo teumeunoe-meunoe na arwah teugeugisa meusi malam Jumat geuwoe, malam Jumat singoh teuh Jumat teuguwoe u kubu Teungku meuhayo-hayo meuapi-api. Geujak lé jalan nyoe han paih meunan. Tanyong lé arwah laén, "Meunan gura that agak puang nan meunan kah?" "Mumang ku." Aneuk kèe bang kuwoe ban tujoh, tujoh mandum itarek sibak bak sapoe kulantak kèe sibak kèe-kèe rhah lam hawa. Nyang yo teunya. Hai meunurot kiriman aneuk teuh, nyoe keuh hikmah tajak jok aneuk bak dayah. Ngat imeudoa. Aneuk nyang saleh Teungku, meuceukat keu aneuk nyang saleh. Bunoe keunan gurèe tanyoe peugah ceurita aneuk nyang saleh kan. Nyan jika rata-rata hadis nyang tadeungoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Puntông ubena aneuk Adam asai maté puntông segala amalan terkecuali lhèe peukara. Sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah, waladun salihun yad'u lah. Waladun salihun yad'u lah, aneuk nyang saleh, nyang item meudoa. Nan deungoe mi? Ya. Seudeukah na jok, ya, jok, jok. Nyang pura-pura kalau laén ni cukéh bak mi. Kan? Jadi aneuk nyang saleh uroe nyoe Teungku kan, nyang item meudoa keu geutanyoe. Jinoe geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai Teungku, ilôn hana aneuk ku aneuk saleh Teungku." Atau bahasa meunoe Teungku, "Ilôn hana aneuk ku Teungku. 30 thon ka kumeukawen, aneuk ku meusaboh tan, kiban cara Teungku ka keupuntông amalan ilôn?" Bak aneuk nyang saleh ka hana aneuk nyang saleh, meu aneuk ku tan kiban saleh. Na lakoe ku salihin ku. Nan geusalihin gobnyan hana saleh. Kiban cara Teungku hana aneuk droe teuh aneuk saleh, beuna aneuk gob aneuk saleh. Maka aneuk gob peue urusan keu geutanyoe Teungku, tapeugöt aneuk gob beusaleh. Kiban cara tapeugöt aneuk gob beusaleh? Nyan keuh beujeuet seumeubeuet lagèe gurèe tanyoe. Peugöt dayah rupanya Teungku na murit teuh. Nyan, murit watèe ka ramé-ramé nyan leubeh utak, leubeh mantap, hai leubeh mantap si doa aneuk teuh kan. Tapi ci neukalon teuh. Lagèe ulama-ulama nyoe Teungku dum na aneuk geuh, meuribèe aneuk, aneuk murit teuh, aneuk yad'u lah, kon nyan nyang penting. Daripada na aneuk droe teuh hana imeudoa, hana yad'u lah. Tapeugöt aneuk gob beujeuet yad'u lah. Ci neueu uroe nyoe soe ureueng nyang hana meudoa keu Abon Aziz di Samalanga. Watèe geupeugöt hul sampoe uroe nyoe meudoa ureueng, soe ureueng nyang hana meudoa keu Abuya Muda Wali. Meunyoe meunan beuék lagèe nyan Teungku. Oh hai Teungku, ilôn han jeuet kuseumeubeuet hai Teungku, kiban kupeugöt aneuk gob beusaleh. Cok aneuk-aneuk yatim jak jok bak u teungku-teungku, tapeubeubiaya lé geutanyoe. Oh ukeue meudoa keu geutanyoe. Ya, ibalah jasa na ureuëng meudoa keu geutanyoe lam ku. Ya, nyoe nyang meunan hadirin yang berbahagia, taciptakan aneuëk nyang saleh. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu cerita bunoe, uroe nyoe dakwah malam nyoe adalah halal bihalal, haleue peuhaleue, makna jih meu'ah meumeu'ah dalam rangka silaturahmi. Sabab nyoe hana lé jak meusaweue-saweue. Uroe jih jameun lagée ata lôn peugah, u Panton Labu keudeh talingkeue tajak saweue gob. Uroe nyoe sampéng rumoh, uroe raya hana meujak-jak lé. Boh droeneuh boh kée. Han tateumeung jak lé, ka sama-sama meupeutheun ide, i kamoe teungku meurasa diri teungku ka beu-o jak bak gob, di gob pih ka beu-o jak bak teungku. Malah nyang gura uroe nyoe murit ngon murit, barokon tajak bak murit, murit jak bak gurée, sinang até-até tu uroe raya. Udah uroe raya jak ramé-ramé teuh meusti gurée teuh empat nyoe contoh lakée meu'ah na ustaz pandu kan. Jak murit-murit ramé-ramé jak meurumpok uroe raya nyan adak dimi di dayah teungku that jra bak geupeugah kueh. I gob laén ipeugah boh usen jeuet saboh-saboh balang, i tanyoe teungku han sép saboh balang saboh umpang beh teupeugah. Di umi sabab murit ramé, i gob laén meumada ngon iteuk loyang dua mok breuh, i tanyoe teungku 13 aré loyang mantong. Murit cukôp jai, teutrok murit duek peugah haba ngon gurée, tanyong di gampông, peugah di gampông, di gampông lôn gurée na ureuëng geuboh pitrah gurée kon breuh geuboh, peue cit teupông paké. Ka tanyong huköm, na ureuëng nyang geuboh pitrah péng paké. Ya, meunan. Na ureuëng nyang gurée i gampông lôn, meusti nyoe contoh keu ramé-ramé kan na. Gurée-gurée i gampông lôn na ureuëng geuboh pitrah, mui pukat. Pukat-pukat karet, mui. Nyan sah keu pitrah. Ka tatanyong keunan. Geuseuôt gurée hana sah meunoe, meunyoe kon qutan mudakharan, meunyoe kon makanan mengenyangkan uroe nyoe, han sah boh nyan keu pitrah. Seuôt aneuk miet muda Kuala Bugak nyoe pukat nyoe, hai keunan boh, iboh pukat jeuet mengenyangkan cit. Nah, han jeuet adak na boh pukat. Ata boh jih meunoe ku. Na nyang aneh geupeugah Tuhan cukup gura ni. Na boh nyang nan deungoe mi. Na boh nyang han jeuet pajoh i laôt. I laôt hareuem pajoh. I darat haleue pajoh. Na nyang geupeugah lé Allah Taala, na nyang aneh, teutapeubuet i darat hina teuh. Malée teuh, tapi teutapeubuet i laôt bangga teuh. Puta boh nyan, boh pukat. Nyang boh pukat inoe i darat haleue pajoh. Tamong lam keudè neupeugöt jus saboh, peue lôn peugöt boh pukat, jeuet pajoh. I laôt jeuet pajoh ku hareuem. Nyang meunyoe neukheun bak pawang kupajoh boh pukat nyoe, sinom keu lam ie teuh, boh pukat ka lakée pajoh. Boh saôh nyang jeuet pajoh, tai laôt jeuet pajoh, sabab awak nyoe tai titi lam ie. I darat jeuet, ka? Ini jeuet i darat han jeuet i laôt. Nyang abée gura na nyang teutapeubuet i darat hina keunoe. Karu ngon peurumoh teuh, puta nyang meucawek. Aci meucawek i darat. Itu peue lé ma aneuk miet ku abée tu abée. Meucawek ma ka tuha gatai mantong meucawek. I darat beungéh. Tapi nyang i laôt ku hana peue. Nyang tapuwoe eungkôt itu nyang lé ma aneuk miet le rezeki atai ijok lé cewek. Ma aneuk miet lah karu-karu tu bak le ijok cewek. Na meurumpok lhée boh tong atai ijok lé cewek. Wak ma aneuk miet he deukem. Ci geupeugah i darat nyoe, pane-pane bertabak nyoe po, tai jok cewek nan. Cewek teuh, cewek empat sematang muda itam, habéh teuh. Habéh. Peue nyang na ikoh teuh. Bukai lé. Beuna-beuna diri nyang berbaik. Oh, ka trok cerita nyang teungoh tapi bi ka pura-pura. Ha. Nyang meunan teungku cerita bunoe kan, silaturahmi. Uroe nyoe sampéng rumoh, hana meuteumé jak saweue lé, hana meujak-jak lé, beureukat lagée abah nyan na gurée-gurée jak bak gurée. Watée ka tawoe bak gurée, mumat jaroe ngon gurée, empat gurée seudeukah biu, alhamdulillah, ban tawab talop, oh, mantap. 100 jok. 50 jok. 20. Na nyang sua peuet gai, bak jaroe peuet gai balek-balek. Bak teuôt lai com. Nyoe peumeu'ah lôn gurée. Nyoe peuidin gurée. Nyoe beurayeuk that doa droeneuh gét. Bak seudeukah meudalam marbe. Peuet gai balek, balek, balek jaroe bak teuôt icom marbe ju. Hana ho tingat teuh. Weueh teuh keudeh. Hai weueh teuh meunoe hana péng jih, mau puji. Ya kan? Ha. Sigoe teuk, oh, teungku-teungku lagèe nyan mandum. Kon makna meunan nyan, keu bèk brôk zan. Meusi teukeudi lôn peugah, ijok beungoh uroe raya teungku 200 ribèe ijok. Le péng 200 ribèe? Le kan? Padahai hana le. Pakon hana le? Tapeubeuet jih teungku meuthon kah. Meuthon. Meuthon, mulai aléh ba tapeubeuet. Nyang tapeubeuet malah nyang luar biasa hék peubeuet aléh ba. Ilôn sangka ureueng seumeubeuet mahli ngon aléh ba 10 goe hék aléh ba, hék that aléh ba. Ureueng seumeubeuet mahli teungku walaupun yue bak lôn han jeuet ku kan, tapi hana hék, cicit nyang bak ustaz pandu nyoe dan lôn peugah. Uroe nyoe teungoh ibeuet mahli sab, icok HP teungku ilop HP, tanyoe teungoh taneuk kheun kitab, taeu tuan nyan. Tageurhem, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan seungab jih mandum, seungab jih mandum, HP-HP leuen. Nyan, assalamualaikum warahmatullah, ka leuen HP awak nyan. Nyan meunyoe nyang beuet mahli, ma nyang meubeuet lé ba cit teungku, cit geurhem teungku. Ibalah. Kan bacut héng. Nyang taseumeubeuet lam balè, 40 lam balè sidroe tu hana tatuho meupuplueng, taplueng gagoe nyoe takheun kheun laju. Nyang jan tanyoe idéh yub taplueng balè jih takheun kheun laju, nyang ikheun ku. Mata nyang teutanyoe. Putai keunoe. Tabeudôh taék, tajak aju keunan tapéh bintéh balè, kayém dua. Nyang habéh kurang nyang salah. Alé, alé pun ni bere in, kui pun ni bere kum, toi pun in, bedai in kuntum. In, ta'lamun dibaca. Peue roh ju keudroe. Teududoe taék tamat, kayée tajak sab, tatanyong bak jih. Tang teuh. Mulai itu nyang baru ilop Quran. Ilop dari phon ku sampai habéh ilop. Tion, tion, napa tapreh jih nyan? Kabéh mandum, kabéh ka trok bak peunutup. Ibalek lom u likot. Sap, teududoe ka u teungoh lom. Entang teuh ikheun hana lé ku ka teupri. Jadi nyang bunoe kan, puta cit ikheun. Roh takheun bak jih, boh ka jak cok Quran laén. Icok itreun jak cok Quran laén. Jiungki Quran, Quran ka lheueh tasuson, jiungki Quran ubena. Nyan peungalaman ureueng seumeubeuet, nyoe kan cit nyang bak ureueng seumeubeuet. Kecuali meunyoe kon lagèe kèe seumeubeuet, nyoe lagèe. Deuh. Icok Quran suap, dudoe ilop, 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 ilop. Ha, nyang na puréh nungku, na puréh meutujoh krek lam. Tapi nyang empat, empat nungku. Cit kheun, hanjeuet that. Ka tapeurunoe jih, teungoh tapeurunoe, musoh sagoe jih. Teungku. Ito geuntot. Kok keuh ku ito? Jih toh nunggu. Isok lé awak toh. Meunyoe peureulèe beumangat, toh keudroe lah. Trok bak keunan akai. Meunyoe peureulèe beumangat, toh keudroe isot. Mandum, mandum peureulèe mangat, itoh geuntot bak saboh balè, ho tajak tanyoe. Soe beulan leh, "Teungku, itarek jakrong lôn." Hai, bèk tarek jakrong gob. "Teungku, icok tupi lôn." Jok tupi gob. "Teungku, ka itarek Quran lôn." Bèk ka tarek Quran gob. Imusoh beulan leh, "Teungku, sakét." Ku sakét aku. Beudôh jak treun. Bagah jak treun. Ibeudôh jak treun. Ya, adak meunan CCTV teungku jeuet keu filem. Ibeudôh jak treun. Nyoe peungalaman teungku. Ibeudôh jak treun. Itanyoe kan meunoe cit teungku. Kan taeu ka siteungoh jeuem hana ié-ié. Kan tajak tajak lom. Watèe tajak lom rupanya teungku kan. Icok tupi, imeu'en bot lam kulah. Pukat langga, pukat langga. Imeu'en. Tetrok tanyoe keunan icok tupi plak itu. Plueng ié teubalè. Watèe ié teubalè meutreun tu ié bulut. Bajèe-bajèe ka bulut. Isok lé ngon, teungku jih ka abéh bulut. Itanyoe pih kaya teuh, tapi keupeue rot lam mon aneuk meutuah, eh? Ho kajak meunoe ka? Reubah bak kulah. Kareuna jih ka bulut takheun, "Ya Allah." Ibeudôh ya Allah. Igob laén poh asa, poh peuet beudôh iwoe. Ijih siteungoh lhèe, poh lhèe ka ya Allah. Kok teunang até, beudôh cok takhta jungo, ka abéh bulut. Singoh ijak lom akai sot lom peulaku. Teuka meuhi jula bacut, "Teungku, sakét ié." Itanyoe pih ka peungalaman ku. Takheun, "Hanjeuet treun." Sakét that, Teungku. Adak beusakét that hanjeuet treun. Man sakét that, Teungku. Hinan tu, blang itu. Leubeh bahaya nyan ngon baroe. Bram bulut ija isok lé ngon teungku jih ka itoe, ka abéh bulut. Beunut. Takheun ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh. Idong, ka teubiet laju keudeh, i keudeh ijak. Bèk keunan, ijak that keunoe. Abéh meusaboh balèe, mandum payah yue Allah. Meutarah teuh balèe, han tayue, han tarah, tayue rhah bak aneuk miet, tatakot hana suci. Na buet teuh, sikhan uroe. Nyan, padum jok keu teungku ongkoh seumeubeuet. 10 ribèe sibuleuen. 10 ribèe kon rutin geujok, nyan sadum ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Jok péng 10 ribèe, peugah bak teungku, "Teungku meudoa bacut sinyak lôn beumalem, beusaleh, beulagèe Abu Paya Beusi, meuka Abu Lauteun hanjeuet." Keu pala, meuka Abu Bakar hanjeuet. 10 ribèe aneuk beumalem beudub Abu Paya Beusi keu teungku kriet putôh peunan ulèe kriet. Ya, nya akai, akai. Pi kon ureueng inoe teungku, jauh deh, di langèt. Nama ka maju teungku-teungku tu. Ustaz Pandu, Pak Biraya peugah musala. Entah nyang saya balik cerita bak lôn deungon bajèe khauri ni. Nang terus ureueng kirém péng awak Malaysia. Di Malaysia tinggai. Sakét, geumeukaôi deh, beupuléh sakét, beubrat sakét geuh. Geumeukaôi, meunyoe puléh geupeugöt musala saboh geuh nyan tanggong. Ka lheueh musala, puléh sakét geuh deh. Ha, ka lheueh musala lôn peugah lôn nyan tahu keu ka lheueh musala lôn peugah Ustaz Pandu tameudoa lom, tameukaôi lom, beusakét geuh lom. Untuk meukaôi lé lom nyan, lheueh bilék-bilék empat boh. Inoe ureueng Kuala Bukak, hana peue tameukaôi, hai ma kaôi. Bak Abu Kuta Krueng tameukaôi, hai mat. Sakét geuh, tapeugah nyoe neubantu seumén meulimong boh sak keu meuseujid ngon puléh ni, ikèk geuh maté u tu. Nyang bèk bantu meuseujid ma. Igulong tsunami keumah ma. Nyan baru meukaôi, ya Allah, meukaôi, ho kai ba lé tsunami. Teuh peugah meuteumé. Kai lah cerita. Hana teurimong dakwah lah yo, hana judul. Ya, ni, meunyoe beureukan keu gurèe lagèe abang nyan, tajak tamumat jaroe, tajok seudeukah keu gurèe padum thon ka tanyoe tinggai bak geuh nyan, dub na treb ka geuh. Beureukan hana meutatem seumayang, tapi kareuna gurèe tiep beungoh suboh geujak peugah geutanyoe droe geuh, malah luar biasa. Sampai lakèe meu'ah Ustaz Pandu bak dakwah hana lôn peugah keudroe. Lôn peugah keu cerita bak-bak gampông laén, hana lôn peugah inoe. Ideh di Peureulak lôn peugah na ureueng teungku nyang model teuh sigohlom suboh, beudôh geucok becak, geucok honda, geujak peugah ureueng dum rata suboh untuk seumayang suboh lôn peugah. Nyan lôn peugah. Nyan masya Allah luar biasa. Nyan lôn peugah di bapak-bapak laén lakèe meu'ah ngon. Nak jeuet keu motivasi keu teumpat-teumpat nyang laén. Hék neukalon peulom bak dayah lagèe nyan. Tapeugah aneuk miet, peugah aneuk miet suboh ko hék. Poh 5 suboh, 4.30 tabeudôh rata bilék tiak tho-tho nyan ka lheueh mubuet lom jameun maka kudoa. Tok tung tung tung, pintoe na nyang pintoe teungku rab beureutoh bintéh takhok hana jagai. Di aneuk meutuwah nyan meunyoe lam prang hana peue taba teungku, sampéng GLM beureutoh meukrong-krong deungoe, peue taba mah. Mini-mini nyan na habéh aneuk atau meukrong-krong. Model nyan, na aneuk model nyan teungku. Bum, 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 tapéh pintoe peunak pula. Nyang ipuda, iputi, iputhon bangai, iputimang bangai nyan deungoe jih unggo iduek. Ka beudôh laju, ka beudôh. Ka jak laju siat, ka jak azan keudeh, ibeudôh idong, bak pintoe. Arab-arab, teusilap nya krong pa, tak keutrom nyang pa. Ijak bak kulah, bak kulah teungeut i. Iya, bak kulah, bak kulah iduek teungeut. Ka jak azan siat, ilong hai lôn pike teuh dayah nyoe. Lôn cok mik-mik lam bilék lôn peuduek. Lôn woe dakwah malam, suboh lôn beudôh lôn azan. Na nyang pernah lôn nyoe lôn ka lôn peugah jinoe, ureueng jih lôn peugah-peugah. Teungeut lôn, lôn azan, jeuet lôn ulang teungeut. Ya, alah salah lé padum ka lôn buet. Malah suboh hana soe deungoe. Dak soe deungoe ka na buet. Na pernah tiga teungku, na ureueng gampông lôn. Ijak keunan lé poh 3 malam, iji pi lé mumang jih. Ijak jak peugah kamoe, peugah ka suboh, ka suboh, peujak na ureueng azan, beudôh suboh, azan suboh, lheueh seumayang meuratéb-meuratéb, na ureueng eu jeuem barô deungoe peuet. Mungken di mandum saboh dayah akhé. Ideungoe peuet. Nyan ka lheueh meuratéb-meuratéb ideungoe peuet, lé poh 3 bunoe ma azan lam tau. Bukai lé. Nyan meunyoe teuneuk peugah meunan hék that, maka uroe nyoe teubeungoh uroe raya jok 20 ribèe, 50 ribèe, na lé péng droeneuh. Ah, na. Ya, uroe jih kon na meunan jak saweue gurèe. Uroe nyoe hana lé tanyan ku. Seulama ka maju ka na HP, ka meumada ngon WA, ka meumada ngon SMS. Ata po pulen kirém keunoe, ata hinoe kirém keudeh. Trok bak keu gurèe beungoh uroe raya teungku, barokon na raseuki teuh nan bacut uroe nyoe habéh raseuki teuh. Dah tu tabalah-balah WA, tabalah-balah SMS, ka habéh paket teuh. I sampéng rumoh Teungku tuléh hak pantôn tuléh. Boh iték jruk, pasoe lam piréng, boh ateueh sandéng, jok keu raja. Aléh raja bangai teuh bajôh boh iték jruk. Lôn kirém kaset ka putôh, han ka tupu-tupu lôn kirém ruti goh, takot han troh bak gata. Maka lôn lada lôn, lôn tuan na dari jaoh, neupeumeu'ah ubena desya. Nyan kirém. Ya, meunan. Alèh nyan na di ureueng inong kirém keu lakoe gob, keu kirém SMS. Lakoe droe inoe ka hék geupreh ka maté paket-paket hantom geukirém. Cara iblok kartu hantom kirém. Keu lakoe gob kirém. Bungong mango keumang cot uroe. Bungong panco keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, teuingat judoe droe, Bang Li meutungki. Kok balak, kok balak Bang Li mata. Balak Bang Li kak ni. Enak-enak rukok Gudang Garam dek ni. Leubeh enak rukok Cno. Cintai aku pemuda zaman sekarang, lebih aku cinta dek ni Cno. Apa lo? Adak meutajak, dikot lakèe meu'ah, peumeu'ah lé batèe, ka habéh urusan, ya kan? Maka seumike teuk, ubena pemuda nyang na di Kuala Bugak seumike teuk, meunyoe tajak silaturahmi ka han meurumpok lé ureueng ka sibuk. Maka peugah acara di Arab Saudi nu, di Arab Saudi. Keubeutulan watèe uroe raya uroe jih na lôn idéh. Hai, uroe raya haji ka mantong tanyoe idéh ngon lôn tawoe kan. Rupanya paih malam uroe raya nunggu uroe raya di Raja Arab nyoe ipeugöt ibuka rumoh. Artinya pintoe rumoh terbuka, iteurimong ubena rakyat, masyarakat jak bak rumoh raja, ibi makanan pajoh mangat-mangat laju hana payah bayeue bak tanyoe, lheueh pajoh beudôh jak woe. Nyan, rupanya awak Inggréh iboh nan open house. Open buka, house rumah, artinya rumah terbuka. Rumah terbuka, uroe raya buka rumoh luwah-luwah nibak tanyoe, buka pintoe rumoh untuk teurimong jamé. Maka di Indonesia uroe jih masa Soekarno na ipeugöt open house. Ya, ureueng jak uroe raya istana rakyat untuk jak meurumpok ngon peumimpin. Tanyoe bahasa geutanyoe agak bahasa meujampu bahasa Inggréh, kheun open house. Di Malaya, Teungku, di Malaya. Nan teumpat lé Malaya? Rak nan junu lingkeue Belanda. Di Malaya, Teungku, kon open house ikheun, rumah terbuka. Rumah terbuka. Nyang keujeuet halal bihalal di Malaysia ikheun rumah terbuka. Ya, artinya buka rumoh beungoh uroe raya, umat mak jaroe buka pintoe rumoh. Ya, maka lôn tuan uroe jih pernah watèe lôn tan dakwah di Malaysia dalam acara rumah terbuka. Watèe meurumpok ngon Ustaz Pandu uroe jih. Ya, na gaya tang. Ya, alèh nyang dudoe, oh, doe watèe Datuk Keramat ngon droeneuh. Watèe awai lôn tuan jak uroe jih acara rumah terbuka di Malaysia. Sie leumo-leumo di ureueng geutanyoe peugöt silaturahmi antara ureueng Aceh. Maka malam nyoe taboh nan teuk halal bihalal, bahasa geutanyoe saling maaf memaafkan. Hadirin yang berbahagia, yoh golom panyang lôn tuan cerita keu teuntang halal bihalal, meu'ah meumeu'ah. Bunoe na lôn tuan deungoe cerita di gampông geutanyoe teungoh geupeugöt masjid malah nyang luar biasa. Bunoe na geupeugöt acara putara nyang online nyan, seudeukah online. Nyang peureulèe-peureulèe meuseudeukah jeuet meulalui online, kirim nomor rekening seudeukah. Ha, peugöt masjid, alhamdulillah. Hadirin yang berbahagia, sigohlom lôn peugah keu cerita nyan, teuk tateumeung tasambong lom keu halal bihalal, ata dakwah malam nyoe cit ka hana judul. Ka? Dalam donya nyoe Teungku na teumpat, ya, nyoe ka lôn peugah keu cerita nyoe. Dalam donya nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahaya, cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt, meutôb ban tujoh lapéh langèt, ibeudôh cahaya dari donya nyoe. Ya. Na padum-padum boh teumpat. Di antaranya eunteuk na lam gampông geutanyoe di Kuala Bugak. Di Kuala Bugak nyoe na teumpat nyang dibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Nyoe kon golom na ureueng peugah kan? Ubé nyang ka dakwah golom kan? Nyang keu lôn peugah malam nyoe, ilôn pih nyoe barô phon ujak. Ka? Aci neudeungoe eunteuk hebat that gampông Kuala Bugak. Ya, meunan. Sang-sang watèe ta-eu hi gampông, watèe tajak uroe kon neuheun mantong hana lagak sang-sang gampông. Tapi bak Allah Taala, bak malaikat gèt that gampông Kuala Bugak. Nyoe kon peugah keu pujoe-pujoe droeneuh Teungku. Sini dulu. Nyang peurtama, dalam donya nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Uroe nyoe ka jiteumeung lé satelit NASA Amerika. Amerika na satelit paléng manyang, paléng manyang satelit NASA ata Amerika ditemukan deuh cahaya, nyoe satelit NASA. Padahai satelit NASA nyan hana trok u langét pih. Tapi ka deuh ikalon, saboh barô deuh ikalon cahaya nyang tumbôh siho bak satelit NASA. Peue ta? Ka'bah. Ha, ni Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah nyan kon ék teungkat satelit NASA nyan, Teungku. Tapi beutateupeue tujoh, ban tujoh lapéh langét teumbôs cahaya Ka'bah. Ka'bah itu Baitullah. Bait artinya rumoh, Baitullah artinya rumoh Allah. Maka rumoh Allah jibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyoe lagée ceurita gurée tanyoe bunoe tu, bèk na tanyong, "Oh, rumoh Allah, Allah hinan tinggai geuh?" Ha, kalon. Bèk trok bak keunan bangai lé, nyan hana teumeung pleuh bangai nyan meulayeue. Nyang bangai-bangai nyan neupeutheun untuk meulasah nibak. Baitullah, rumoh Allah. Rupanya meunan, Teungku. Ka'bah nyoe, donya nyoe, watée phon-phon geupeugét donya nyoe lé Allah Taala, phon that geupeugét. Nyang keu di Meukah. Di Meukah. Watée jeuet donya nyoe, Teungku, donya nyoe lagée keu boh ié. Maka geuboh nan Bakkah. Nyang lam Quran meurumpok na Bakkatun Mubarakah. Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Peue ta Bakkah nyan ci eu lam kamus keu boh, buih. Donya nyoe, Teungku, lagée keu boh ié, lagée tanyoe plè rinso keunan lam meusén cuci. Nyang meunan watée phon jeuet donya. Geupeugét donya nyoe lé Allah nyang keu Meukah. Maka Meukah itu pusat dunia. Pusat dunia. Ya, teududoe geupeudong teuh Ka'bah, nyan Ka'bah paih bak teungoh donya. Maka Ka'bah nyan peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu timu, tahu barat, utara, selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé bak Ka'bah nyan lé Allah, hinan teungoh-teungoh donya, kaffatan linnas, leungkap keupada manusia. Rupanya bak teungoh. Maka hana peureulée payah tanyong lé, Teungku. Na ureuëng teumanyong, "Nabi Muhammad peue jeuet i Meukah lé lahé, pakon hana lahé Kuala Bugak macam?" Hanjeuet Kuala Bugak sagoe donya, cit bak sagoe donya, bak sagoe laôt lom. Peue nyang tanyong? Maka geupeulahé Nabi Muhammad paih bak teungoh-teungoh donya. Ya, keu jeuet Ka'bah paih bak teungoh donya. Nyang han patéh malam nyoe, Teungku, jeuet neujak, neuba taloe, neuikat bak sagoe Ka'bah, neuhu, neusipat donya nyoe paih bak teungoh. Meunyoe hana paih teungoh, neupeugah lom bak lôn. Nyang bèk neupeugah lôn rumoh jak. Nyan, geupeuduek Ka'bah. Maka Nabi Allah Adam, Teungku, phon manusia pertama geupeugah lé Allah, geujak u haji, Teungku, Nabi Adam. Malah bèk salah lôn tuan, lé 20 goe Nabi Adam geujak u haji. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam. Nya, geujak u haji, Teungku. Nya, rupanya cerita keu Ka'bah nyoe. Watée geupeugét donya nyoe lagée keu boh ié, teududoe kreueh, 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 proses. Maka setiap makhluk Tuhan geupeugét lé Allah na proses. Lagée jeuet geutanyoe manusia na proses. Geutanyoe geupeugét lé Allah nyang pertama dari segumpal air mani. Dari segumpal air mani hingga jeuet segumpal darah. Dari segumpal darah jeuet keu segumpal daging. Barô geupruh roh jeuet keu manusia. Artinya na proses. Tanyoe peugét bolu, Teungku, tapeugét bôi basa Aceh. Tacok boh manok, tacok teupông, tacok ié, tacok saka, talawok, taputa, tamacam dum. Teududoe proses barô jeuet keu bolu. Donya rupanya geupeugét Tuhan lagée nyan. Peue Allah han mampu geupeugét sekaligus? Mampu, tapi meunan geupeugét lé Allah melalui proses. Na hikmah jih tersendiri. Rupanya, Teungku, donya nyoe dudoe kreueh, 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 watée kreueh, rupanya, Teungku, trohlah manusia. Troh manusia, meusapat manusia. Watée ka ramé manusia, Teungku, bak teumpat nyan, geuboh nan, geubalek nan dudoe jeuet keu Makkah. Awai Bakkah, teududoe jeuet keu Makkah. Peue ta Makkah nyan? Makkah itu adalah kota. Maka iboh nan kota Mekah, lagée Madinah jameun yoh gohlom geuhijrah Nabi geuboh nan Yasrib. Teududoe balek Madinah, kota Madinah, kota Mekah. Pakon geuboh nan kota? Ka ramé ureuëng, ka meusapat ureuëng, ka maju, boh nan kota. Pakon Kuala Bugak hana ureuëng kheun, ho neujak kota Kuala Bugak, Bugak. Hana ureuëng kheun kota, ho jak Kuala Bugak, ka pih Bugak. Pakon? Gohlom le bangunan-bangunan. Sangkira inoe Kuala Bugak nyoe na bangunan meutingkat-tingkat, ka le ureuëng ka maju dudoe balek nyoe. Mungkin makai tinggai tanyong lé ureuëng, pat tinggai kota Peureulak, ka kota nyoe. Pat tinggai kota Idi. Ya, karena ka le pat tinggai kota Binjai. Di sampéng nyan pat tinggai kota Bagok, geulong ureuëng kheun. Galom ramé bak nyang meutamon ureuëng, kana terminal, kana masjid, ka iduek kantô camat, kana kantô bupati, ka boh nan ko, pat tinggai Kota Langsa. Pat tinggai Kota Tualang Cut, hana itamong lom. Mantong kré that gampông kèe. Ha, hana maju-maju. Bupati 5 thôn udép, hampir ureuëng nyoe hana kujak-jak wa beurat saweue apa. Hai taeu jalan göt ancu kan. Memang bupati pun udép pun maté. Tapi alhamdulillah, ilôn tu jalan. Memang meulôn jak keunoe Kuala Bugak lôn kalon jalan, masya Allah. Memang Aceh Timu bereh. Laén pun tapeugah. Tapeugah engkau jipreh nan. Tapeugah nyang nyoe-nyoe, bi beungèh tu. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teududoe ka ramé ureuëng. Ya. Ka'bah nyoe Teungku pernah ié ié banjir. Masa Nabi Allah Nuh kan na ié ié raya Teungku. Raya that-that. Itulah tsunami pertama. Ié ié raya ngop Ka'bah geucok geupinah lé Allah. Geupinah Ka'bah. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, nyoe tasingkat Teungku, karena nyoe peureulèe peugah beu seubeuna jih. Ya. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim Ka'bah ka geupinah, Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tapakat Ismail, tabeudôh gata bandua tajak bangun Ka'bah, tabina Ka'bah keulayi." Beudôh jak peugöt Ka'bah. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ya Allah, hana lôn tupat ya Allah. Teumpat bak idong Ka'bah nyan hana lôn tupat lé ya Allah." Allah neukheun, "Kalon u langèt." U langèt geuyue kalon. Kalon u langèt deuh awan meutumpôk itam. Rupanya seutôt awan nyan. Rupanya geuseutôt lah awan, ijak awan nyan, ijak awan. Nabi Ibrahim sira geujak kalon u langèt, ijak awan. Rupanya trok bak teumpat, bak pondasi Ka'bah idong. Rupanya jibeudôh cahaya nyan keu teumpat. Beudôh Nabi Allah Ibrahim ngon Nabi Ismail bangun Ka'bah, bangun, bangun. Watèe neubeuet Ka'bah, watèe neupeuduek neususon batèe nyan, rupanya na batèe saboh geugidong lé Nabi Ibrahim, geupeugah keu meunyoe basa tanyoe keurinyeun Teungku. Geugilhôi Nabi Ibrahim, itamong gaki Nabi Allah Ibrahim Teungku, rôb batèe Teungku. Maka batèe nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ureuëng watèe takheun makam teubayang kuburan. Kon, sebab tanyoe bahasa tanyoe ka meujampu, "Mau ke mana?" "Mau ke makam." Nah, makam kuburan, padahai bahasa Arab qama berdiri. Maqama, maqam, maqamun tempat berdiri, tempat dong, bak geubloh lé Nabi Ibrahim. Rôb batèe. Uroe nyoe batèe nyan ka ipiseuk, Teungku, kana ka ipasoe lagèe lam ceuntra nyang kuneng nyan. Ya, beukah tapak Nabi Allah Ibrahim bak geugilhôi geuék Nabi Ibrahim watèe geupeugöt Ka'bah. Teungoh neususon-suson Ka'bah, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, na lôn ya Allah, tacok aneuk batèe sineuk nyang na dalam syeuruga tajok bak Ibrahim, yue peuduek bak sagoe Ka'bah." Jak cok tu batèe nyang na lam syeuruga, peuduek bak sagoe Ka'bah, jok bak Nabi Ibrahim. Batèe nyan geuboh nan batèe Hajar Aswad. Ha, peue makna Hajar batèe? Aswadun bersangatan hitam. Sineuk aneuk batèe nyang cukup itam. Sebenarnya dasar droe kon itam batèe nyan. Batèe nyan sineuk batèe nyang cukup putéh. Man pakon jeuet keu hitam? Di saat batèe nyan geupeuduek bak sagoe Ka'bah, ubena manusia dudoe geuhôi geupeugah lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, watèe ka lheueh Ka'bah tadong gata bak sagoe Ka'bah nyan, tameuhôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya. Nyang tahôi lé gata manusia nyang peurtama, manusia nyang ka udép." Cit Teungku simak haba lôn. Manusia nyang ka udép. Nyang keudua tahôi lé gata manusia nyang galom udép. Artinya manusia nyang ka maté hana geuhôi lé, ka ya? Karena ka boh manusia, manusia nyang ka maté hana geuhôi. Nyang geuyue hôi manusia nyang ka udép. Toh nyang ka udép. Ha, geutanyoe ka udép. Nyoe kon ka udép mandum. Nyoe ka udép nah. Bèk ka maté jak keunoe. Ka udép. Nyang keudua manusia nyang galom udép. Toh nyang galom udép. Nyang mantong meurupakan bak geutanyoe agam mantong lam tuleueng sulbi bak ujong peurincun teuh. Nyan meurupakan manikam nyang akan jeuet keu manusia. Nyang mantong lam rahim mak, nyan nyang keu jeuet keu nyang ka, nyan nyang galom udép ngu. Nyan nyang galom geupruek roh. Geuyue dong bak sagoe Ka'bah lé Allah. Tahôi ubena manusia mandum tayue jak keunoe, tayue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Ya Allah, lôn hôi jeuet ya Allah, tapi han deuh deungoe ya Allah. Han deuh deungoe, lôn tuan yakin ya Allah han deuh deungoe. Awaknyan Kuala Bugak jiôh ngon Meukah ya Allah. Alèh keudroe ngon pukat ya Allah. Gadoh bak icop-cop mukanya, icop lé, icop lé, iba lé keudeh, beureutôh lé, ipuwoe, icop lé. Nyang keumawe itiek lé, itarek lé, itiek tarek, nyang keu nyan urusan awaknyan dua macam, tiek tarek, tiek tarek. Ié rayeuk ipreh keu ié maté, ié maté ipreh keu rayeuk, bak ipreh-preh keu maté, ié dudoe maté jih, ya Allah. Peue lôn hôi, ya Allah, nyang lalée uncong u cit gadoh ié u, nyang galai kunohon, kunohon sang han deungoe, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugaih gata, hei, tugaih peudeungoe lôn." Ha, ni. Tugaih gata, hei, tugaih peudeungoe lôn. Maka tugaih tanyoe teungku nyan. Tugaih peugah sagai. Masalah keu meuiman han meuiman, patéh han patéh, nyan urusan jih. Ha, maka meunan, ada Allah Taala karena sampai teubiet bak, meunyoe basa tanyoe geupeugah bak Nabi Muhammad watée geubri peutunyok keu Abu Thalib, teubiet dudoe. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, gata han ék tabri peutunyok man ahbabta. Ureuëng nyang gata sayang, beugata cinta jih, han ék tabri peutunyok. "Walakinnallaha yahdi man yasha," tapi Allah nyang akan bri peutunyok soe nyang geukeuheundak lé Allah. Meunyoe geukeuheundak, meunyoe lôn keuheundak, bri peutunyok keudroe. Tugaih gata bri peutunyok. Sangkira ék bri peutunyok, ya Nabi, teungku Nabi, ék bri peutunyok keu ureuëng, ék peubah ureuëng, sungguh beurubah Abu Thalib, sungguh beurubah Abu Lahab, sungguh beurubah Abu Jahal. Nabi Nuh aneuëk geuh sendiri han beurubah, peurumoh geuh han beurubah. Ha, ni. Maka tugaih manusia adalah menyampaikan, malam nyoe lôn sampaikan, neupatéh han neupatéh urusan droeneuh. Ya, tugaih tasampaikan kebenaran. Rupanya nunggu, neukheun lé Allah Taala bak Nabi Ibrahim, "Tugaih gata, hei, tugaih peudeungoe lôn." Maka geuhôi. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Ubena manusia lam donya nyoe, nan manusia teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim. Dak basa geutanyoe meunoe, keu meunyoe nan tanyoe ureuëng Aceh, geudong ju bak sagoe Ka'bah, geuhôi, "Ibrahim!" Ya, geuhôi nyang saban nan ngon nan droe. Nyoe ubena Ibrahim lam donya nyoe. Nyoe ubena Ibrahim mandum geuhôi. Yakub, Hasan, Husein, Rusli, Sudirman. Ya, abéh mandum geuhôi. Ismail geuhôi. Ya inong Ramulah, Sapiah, Hindon, Umi Kalsum, Zainabon. Oh, watée geuhôi nyan rupanya iseuôt, seuôt, roh tanyoe seuôt. Kiban cara seuôt, labbaik. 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 Nyang keujeuet ureuëng jak u haji kan, teugeuteumeung lam tanoh hareuem kan geuseuôt. Labbaik kan geukheun lam moto, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Labbaik. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Kami penuhi panggilan-Mu, ya Allah." Ya, meunan. Rupanya iseuôt. Na ureuëng geuseuôt dua goe, "Labbaik, labbaik," geuseuôt. Maka ureuëng nyang seuôt dua goe, dua goe geujak u haji. Na ureuëng le that-that geuseuôt teungku, "Labbaik, labbaik, labbaik," lhée goe, lhée goe geuteumeung jak u tanoh suci. Geuwoe haji ka geujak umrah. Le geujak umrah ka geujak u haji. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt. Ya, maka meunurot seuôt teungku, roh tanyoe seuôt teungku. Ya. Na ureuëng sang lagée Abu, nyoe lakée meu'ah bèk neupeugah-peugah, tapi beuh. Lagée Abu Paya Pasi sang kiban cara geuseuôt nyan. Lagée Samadiyah sang labbaik, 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 hana pre-pre ju geujak keudeh. Geuwoe umrah geujak lé u haji, woe haji geujak lé, geuwoe lé geujak lé, sabe-sabe keudeh u tanoh suci na pre-pre, leupah tanyoe u tanoh anoe, bak na trok-trok. Meunyoe keu kaya dum ureuëng laén, tapi watée geuhôi nyan rupanya na ureuëng hana geuseuôt teungku. Maka na ureuëng hana leupah u tanoh suci. Di Kuala Bugak nyoe na ureuëng pukat langga dua boh teungku sajan. Igob laén teuh musém haji teungku kalon bak TV, peuleumah inan uma weueh até di Jawa, peuleumah teungku Satpol PP naik haji. Alèh nyan security nyang jeuet keu satpam naik haji. Awak nyang na ojek-ojek nyan geupeusapat péng, ureuëng meukat miso sampai peugah keu filem saboh tukang bubur naik haji. Nah kan? Tukang bubur ka awak meukat kulak jak u haji. Di Kuala Bugak neuheun geu 8 hektar bot geu dua boh hana leupah. Bèk u tanoh suci, u tanoh mirah, tong geujak geuta geulet ku. Lé ho keuneuk jak geuh nyan toh. Hana niet. Hana niet meulimong pih. Geuseuôt hanjeuet lôn jak teungku kareuna meunoe uroe nyoe kon payah tapreh beutrép. Meunyoe tanyoe na niet teungku cit ka na cara. Jinoe ka na model plus. Meunyoe plus nyan meusti model 2 thon, 3 thon, jeuet tapreh meusti kan, nyang model trok 200 juta. Dah jak ju nyan. Asai mampu ranan, jak ranan ju. 200 juta, ya, moto Avanza saboh pih, Innova, pak gata lôn pakai jih leubeh di na yum ni. Avanza nyang dit na yum, tapi bloe ju keudeh tajak ju. Ya, meunyoe memang na ni, tapi meunyoe hana ni, Teungku, kon meukeudeh u Tanoh Suci, u Tualang Cut maté mama na deungon jak. Hanjeuet lôn jak cit ka meunoe, uroe nyan sibok lôn leupah watèe nyan. Iya teungoh awak nyan cit teungoh puong ko ka hana leupah bak nujoh ma dah hanjeuet tahu. Nah, ni memang hana niet. Sibok ini tu pajan nyang hana sibok nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyang geuhôi, geuhôi. Rupanya Teungku ka keuh. Watèe lheueh geuhôi Nabi Ibrahim nyan na ureueng meuulang-ulang geuseuôt, nyoe basa geutanyoe ureueng Aceh, uk, geuseuôt, uk, uk, maka trok lhèe goe geujak u Tanoh Suci. Na ureueng nyang hana geuseuôt, hana meurumpok jak u Tanoh Su-, rupanya geutreun Nabi Allah Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Ibrahim, ijak Iblih Teungku idong bak sagoe Ka'bah. Nyan di Iblih lempap nyan. Geutanyong bak sagoe Ka'bah, ék na Iblih, meulam syeuruga pih na. Meunyoe hana lam syeuruga, hana geuteubiet Nabi Allah Adam, kan buet Iblih peuteubiet Nabi Adam tu. Walaupun nyang peuteubiet Allah, tapi gara-gara Iblih, meulam syeuruga na Iblih. Apalagi bak sagoe Ka'bah, iboh Iblih meuyak dong di bak sagoe Ka'bah, ijih pih Teungku imeuhôi, nya ka Iblih Teungku. Iblih jih dua macam, teuh lheueh itam Teungku, lheueh jitam, ha, itam, ibalek, ihôi. Ihôi, keunoe jak aju. Ipeuanco tu bak ihôi, nya, meunan. Yoh gohlom tajak beuet, itam, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak. Hai, ibi sagai jak beuet. Sinoe cukup payah awak tajak beuet. Ureueng geutem beuratéb ngon jak beuet. Lam sujud watèe lheueh seumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah." Sab buka kitab, bruh juga dah, bruh, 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 bruh. Cit alasan sakét, ini aneuk-aneuk ku sakét, peurumoh ku. Meutinggai teuh Teungku. Inoe sidroe, idéh bak tamèh sidroe, idéh bak tamèh sidroe, idéh bak teurah sidroe. Teumeubeuet di kamoe, nyang keujeuet meuseujid buleue tamèh neupeugét. Nyang peulai teupeugah bak tamèh keudroe teuh. Tahu deungoe lé. Hana tahu deungoe bak tamèh teupeugah. Pernah kejadian lagi jauh tu. Sidroe ureueng nan geuh Samnun. Samnun, ureueng saleh, saleh that-that Samnun. Sampai digelar dengan Samnun Al-Majnun. Samnun Al-Majnun pungo ipeugah. Karena gobnyan le zikir geupeugah ngon Allah sabe-sabe, bak saboh watèe geudong lam meuseujid geupeudato Samnun Al-Majnun. Hana soe deungoe ureueng teungoh keudroe. Meupeureumeun tan ladôm basa lah peue deungoe, teudeungoe piléh basa. Keunan meunan. Oleh keudroe, watèe geukalon ateueh ureueng hana soe deungoe, beudôh Samnun geuceurita teuh bak lampu. Ureueng that lampu that jai lam meuseujid. Wahai lampu, geuceurita teuh pulan, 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 pulan. Ubena lampu lam meuseujid meuhayôn-hayôn, mupèh-pèh, pam, pum, rhot, anco lampu. Barô yo ureueng mandum, barô na soe deungoe. Barô yo bit keuramat geuh nyang keuramat. Nyang meunan cit tanyoe. Payah buleue tamèh, bak tamèh jeuet teuceurita. Reubah tamèh meulhèe boh watèe keumah-mah nyang barô na deungoe. Teuteukheun kitab hai batèe. Payah. Rupanya Iblih nyang peurtama sab, hai tham deungoe bèk jak bak beuet. Cap tajak, tapeubatat droe tajak, ibalek lé Iblih. Ka beuet jeuet beujeumoe. Nyak icom jaroe keuh. Nyak icom jaroe. Na Teungku watèe sab icom jaroe, sab imumat jaroe, gob laén icom-com, gobnyan hana geucom. Teuingat lam até. Na com jaroe kèe, sang mulia kah ngon kèe. Ha, kan? Kai peureuloh teuranoe. Tanyoe ka jeuet keu teungku-teungku cut lakèe mah, nyoe tabi-tabi teungku mi kamoe. Ha? Bai hôi Abon, bai hôi Walid, bai hôi Abu ni tu, ban na ureueng, bai hôi pulan, hôi meusti lagèe nan lôn. Na ureueng, ilôn karena aneuk miet rumoh, hôi, i sampéng rumoh dayah, abi. Abi, abi, aneuk abi, hôi keu abi, abi, kamoe pih abi. Ibeudôh aneuk lôn bèk saban ngon lôn, meuhôi teuk Walid keu lôn, mantap boh nyan ureueng hôi, hôi Walid. Maka na tiga-tiga, so, hong ku Wahid. Papu gob Walid, jih Wahid. He, reuloh daju, reuloh ikan nyan cukup ya, aku nyang sampai ureueng nyoe ya, aku lerak nan tagah ya, aku rak laén lom. Ha, kan? Rupanya meunan akai Iblih. Iblih meuhôi teuh manusia, ihôi manusia. Wahai manusia, meunyoe sahabat tanyoe lagèe pulan bin pulan keunoe, yue jak bak Ka'bah. Na ureueng geuseuôt teungku. Nyan, oh, geuseuôt. Nyoe basa dia. Maka ureueng jak u haji nyan, dua boh panggilan. Yang pertama bunoe panggilan Nabi Allah Ibrahim, yang kedua panggilan hi Iblih. Maka toh nyang panggilan Nabi Allah Ibrahim? Nyan, itu panggilan Allah. Beda ureueng nyang panggilan Allah watèe geujak u Tanoh Suci, watèe geuwoe deh ka beurubah. Nyoe keuh nyang ceurita bahasa geutanyoe, geuboh nan lé ureueng geutanyoe haji mabrur. Peue ta haji mabrur? Haji nyang geutueng nyang sah. Haji nyang na pahala. Meunyoe istilah kamoe agam, teuwoe idéh, barokon ngon luweue puntông, teuwoe haji ka ngon ija krông. Nya, adak kheun adak ngon luweue panyang bahasa tanyoe, tapi ka hana lé ngon luweue puntông. Barokon na Teungku Haji, nyoe lakée meu'ah ku, yoh gohlom leupah haji taloe takue, masya Allah, ubé taloe kaméng keubiring. Tapi meunan woe tanoh suci hana lé ka boh musabah bak takue geuh. Nya, ka duek meuratéb-meuratéb, nyang ka model sak bak jaroe teuh taeu teuh geuduek ka meuratéb. Nya, barokon yoh gohlom geujak haji kriet, putôh bina bulée kriet. Tapi meunan geuwoe tanoh suci Syam, hanjeuet tameuceukat meusapeue bak buet gét lagée haba bunoe. Bak peugét meuseujid geuseuôt nyan tameh lhée boh ka keubah keu lôn beuh. Nyang peurtama saboh keu droe ku, nyang keudua keu mak aneuk miet, nyang keulhée keu mak ku nyang ka hana lé. Lhée boh nyan lôn peugét tameh nyan. Padum habéh péng? Hai saboh-saboh tameh 30 juta sang teuh lheueh, 30 sikureueng ploh. Ah, meunan. Ka keubah tameh sikham saboh ata aneuk miet. Na péng 100 bacut. Ya, meunyoe basa tanyoe, ka geutanggong geutanyoe. Geuseuôt lé ureuëng laén, "Hai, bak lôn nyan seumén limong boh. Bak lôn batée beuh dua boh boh moto. Bak lôn tanoh timbon 100 boh." Ya, nyan haji mabrur. Adak nyang inong nyoe basa ban geuwoe idéh ka meujilbab panyang, pat nyang na beuet, pat nyang na samadiah, na gobnyan sabe-sabe. Itu haji mabrur. Nyan nyang panggilan Nabi Ibrahim. Nyang keudua, na cit ureuëng jak haji panggilan Iblih. Nyan, ku nyan watée geuwoe idéh, adak bahasa tanyoe, "Teungku Haji, Teungku," hanjeuet tanyoe. Ka ngon luweue puntông, keunong luweue li ateueh teuôt, ngon moto Avanza, pakai silop Swallow, treun pakai kacamata, beuhi Cina bloe bieng Medan. Ban sab buka pintoe moto, treun ngon luweue puntông, nyan ka bereh dak ya, kan? Ka bereh, keunong kacamata lom ngon luweue puntông, sangka beumeuhi Cina bloe bieng ka garang that-that. Bangga. Nyan woe haji. Nyoe lakée meu'ah contoh ku. Kon inoe peugah ureuëng langét. Nyang inong, ya, lagée haba nyan ban geuwoe sideh Teungku, masya Allah. Iluweue legging keunong kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Igoe ka keunong igoe kawat, oh ma, ya Allah, Teungku, 11 juta. 11 juta geupasang kawat nyan. Igob 11 juta ipageue lampôh. Peuet rante tanoh ku habéh péng 11 juta, igob nyan geupageue igoe, ku bèk itamong manok, rupanya ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keudupu-dupu trok ayam mati tamong-tamong dalam. Teuiwoe ureuëng itanyong, "Kiban hajat?" "Alhamdulillah sehat." Lôn trok keudeh, "Uma kok mangat tu, ideh es krim, kueh, uma bu, dong kok jai-jai." Jak mumpeuen geujak keudeh. Kon ibadat. Brat itanyong lé ureuëng peue-peue, tapeubuet kiban cara, tasa'i kiban. Uma ya Allah, dan ku nyang ka eu hai, nyoe ciriek nyoe peuleumah ciriek kuneng nyoe, murah ipubloe deh. Ciriek kuneng empai peureulak dua boh tronton na barang. Brat itanyong bacut geupeuleumah nyang paceulak keu kah saboh. Brat lom itanyong lom, cok bom sabah, empat bom sabah beuh. Nyang ka meuratéb-meuratéb, keu droe kah geudeungoe keu igob meuratéb. Brat lom itanyong, syak ucok ie zam-zam beuh ujok tu nyang pih ata kapai ujok. Nyang meulam meuseujid, na trok keudeh cirek keu tapi-tapi kan. Cirek sisa lagi keudeh na peue saja. Awak Indonesia, nyoe lakée meu'ah awak Indonesia. Malah kan di awak Arab pernah lam khutubah Jumat ipeugah. Cuma ureuëng Indonesia na geudeungoe. Ipeugah contoh-contoh lom kana, bak HP na ipeugah, ipeugah. Ureuëng Indonesia gadoh selfie ipeugah. Bak sagoe Ka'bah selfie, ya, selfie, ya. Bak sagoe Ka'bah lalée ngon foto lalée. Ilôn na nyang lôn teumé kalon lagée nyan. Teungku ikeue tanyoe teungoh geutawaf, meuputa keunoe, meuputa keudeh. Padahai makam balek daripada ka meuhadap Ka'bah, ka beutôi tawaf nyan. Ya, padahai payah tapui sabe meunosa, tapui bahô wie keudeh. Ya, nyang kan puta-puta, ka peuet geuh puta-puta, inan bak sagoe Ka'bah. Igob iputa itawaf, nyang kan puta-puta gadoh selfie keudroe. Ya, maka rugoe nyoe keu model-model panggilan Iblih. Nyan meunyoe tapeugah nyan bak ureuëng nyan meunyoe ipeuék bak HP cit kana rekaman tan cit nyan tak. Ikam nyoe peureulée bupah lagée ngon kah kayue treun malaikat kayue peugah bak kah. Nyoe kée cit han paih bak kah, hana meujampah. Kayue peugah bak ma keu ngapa. Kée pala lé. Tapeugah hanjeuet sapeue kah, han paih lé ka ureuëng lawét nyoe. Dikana kon tadeungoe ju, teuh salah tapeurbaiki meunyoe hana beutôi nyang banyak. Nyoe kon, adoh komen nyan. Bukai lé ho ka trok cerita. Rupanya teungku, ubena manusia jak tawaf, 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 watée tawaf meugiak com teuk batée bunoe, batée Hajar Aswad. Rupanya watée tacôm batée Hajar Aswad, batée nyan teungku jicok itarek bak tanyoe na seumacam keukuatan magnet. Itarek teungku lagée tanyoe peuduek beusoe beurani keunan, tapeuduek bak beusoe laén, keu itarek beusoe laén ku. Ha, rupanya Hajar Aswad tacôm jih teungku itarek bak tanyoe. Peue itarek? Itarek desya geutanyoe. Ubena desya geutanyoe icok keu jih. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka lheueh meuteumeung com Hajar Aswad, tanyoe lagée lahé bak ma teuh. Ubena desya geutanyoe icok keu jih. Nyang keujeuet batée nyan jeuet keu hitam, dasar droe putéh. Pakon? Hitam ngon desya manusia. Ternyata desya itu hitam. Meunyoe meunan desya hitam sama dengan pahala putéh. Nyang keujeuet iéleumé dua macam. Na iéleumé hitam, na iéleumé putéh. Nyang ka teupeulaku di gampông tanyoe iéleumé putéh. Teuh iéleumé putéh teungku. Ureuëng seumeubeuet peugah dayah, Cina peugah dayah, peugah pamflet, malah peugah lom menerima santri baru. Ureuëng meusti geujak keunan. Oh, ma, geujak intat aneuk, padum boh geuintat. Oh, na aneuk geuh saboh, nyang pat teungku, jeuet tatueng. Dua teungku. Ih, gobnyan na aneuk geuh tujoh lam rumoh geuh. Geujak kheun, nyang pat aneuk lôn ban tujoh teungku. Bah tinggai hinoe. Geusawai teungku jeuet, tujoh tajok. Geukheun lé teungku, neupakat yah-yah, droe-droe nunduk keunoe. Mandum geutueng ya. Ha, neukalon. I teungku dua geuh kadang ngon peurumoh, tapi aneuk geutanyoe meuribée geutem seumeubeuet lagée nyan. Adak meudeh, na tom meunoe teungku. Geukheun teungku gét, aneuk droeneuh ka tujoh bak lôn. Ilôn pih limong aneuk miet, empat dua boh lé lôn neupeubuet droeneuh, tujoh kupeubuet lôn. Ka na gitu kan? Ha, na, engkeu gét that akai teungku neukalon. Gét akai. Aneuk tanyoe tujoh nyan tujoh macam pikeran ilôn. I tanyoe lhée boh i rumoh mumang teupeubuet aneuk miet. Aci neutéh ni seumeubeuet bak ayah ilhée. Nyan hana leubeh 3 minggu teungku ôn punyueng teusut siôn. Ngon yah, peulom yah bang geuwoe laôn. Sira tadong umu, ka kheun laju. Ikheun laju, meunyoe yah jih, bèk peue meunan ka kheun. Tadudoe teungeut, yah ka itôb Quran jih, bang jaga yah ho. Kaya ka bunoe ka teungeut jih. Jaga tanyoe teungeut jih, jaga jih teungeut tanyoe. Peulom tanyoe tawoe laôt ka 3 minggu laôt eungkôt tan eungkôt kan utang teudong rukok hana leubeh brat lom eungkôt peue meukanan meueng keumai hana ngon pah, han pah ngon ma. Maka siat bak punyueng nami muat, maka lhée uroe theun punyueng. Tapi meunyoe teungku 3 thon ka tinggai sigoe geutarek bak punyueng, koramil taba bak rumoh teungku. Kapolsek tahôi bak rumoh teungku, beungéh teuh keu teungku, ya kan? Nah, nyan ka meuthon seumeubeuet sigoe geupoh. I tanyoe meunyoe bak tanyoe rumoh teungku, tiep uroe teupoh. Taseuôt lom, "Jah aneuk droe, aneuk ya, aneuk droe." Teungku geupoh aneuk tanyoe kan peureulée beumalem cit. Ya kan? Ladôm peulom yah nyang hana jeuet teupeu. Nyang yah nyang hana jeuet teupeu, kok reman yah geuwoe malam ngon honda. Geuneupot honda geuh geuyue koh bak bengkel. Cak geuwoe yah malam. Tidit. Tidit. Beudôh mai geuplueng jak buka pintoe. Ban buka pintoe, seungab honda-honda jum tiga dalam. Ting tiga tu. Atop pintoe. Assalamualaikum, tiga ngon ting. Seungab geukunci pintoe, na eungkôt geupuwoe, rupanya eungkôt rugak di teungoh gilo eungkôt. Geucok ju eungkôt rugak, geujok bak peurumoh, geukheun bak peurumoh. Hai ho teuh. Nyan pat. Hai. Tapeusieng kan, tagureng ju mantong boh, tacroh mantong uneuk pajoh bu, tadeuk ku bèk ngon kicap, tadeuk kicap, hana bèk tagulé ka jula. Beudôh mai ka leupah meugreb geucok eungkôt seungab, geuduek bak pintoe dapu keudeh teungku ka keu geucok ié, geucok bangku, geuduek inan jamok pak lé geupoh, geupoh jamok garo lé geupeusieng lé eungkôt. Beudôh yah yue, yah kok ganteng ureueng ku, pakai tupi-tupi mori, lagèe koboi peurabé kuda yah. Ban geuduek yah seungab geutarek rukok. Geuseuôt lé mai dih, mai teungoh geupeusieng eungkôt. Hai ho neuh. Hebat. Neueu lé. Sinyak. Neueu lé. Kok bata teuka. Ka meunan bunoe, neueu TV, neueu puleun-puleun, HP bak jaroe, gadoh. Droeneuh hantom nyoe. Hai, kuyue beuet, kuyue lop Quran, hai patéh. Neueu lôn peugah sapeue, hai patéh. Ka bunoe, ka kupeugah. Droeneuh han peugah sapeue, kan peugah dia, neueu lé TV, tapi mugreb hana puleun TV. Geubeudôh yah. Geujak yah seungab. Mana lé nonton TV. Geutumpang juga nyang lé yah. Hap! Peue lé? Pipa di biji biji laôn, nama kata peue aku? Mesti kau ngon ureueng nonton. Cok Quran, cok Quran, beuet. Hana utak-utak lagèe adoh ngon bak TV tapi. Leh geupeue keuneuk jih ka. Watèe geukheun meunan lé yah, sang-sang 17 thôn di Samalanga yah. Padahai 17 thôn meuka adé ka na deh. Ka geubeuet. Cok Quran. Ibu dan mi ka icok Quran, cok Quran sa icok dua mang. Icok dua mang sa ibu dan. Bèk meunan. Bèk peuduek di tika meunan hana adab. Cok bantai. Cok bantai. Bere daya. Pinggang ija krong beugöt. Icok anu ija krong, ija krong ya, ka jipinggang ku ka igulong ka lagèe ban Honda raya. Ipu eh lewat rot lé. Cok tupi. Tupi pi tupi yah. Di yah ipat dalam peunuwoe jameun. Cok peuduek tupi bak ulèe aneuk, wah, ka tutôp mata meunoe sa. Ka beuet watèe bacut ibeuet, peuleueh jaroe blub lé tutôp lom. Rupanya ubit raya tupi. Geubeudôh ma yah, na ija, ija Salma, ija ikat ulèe ma geucok geubalot-balot geuculok dalam tupi. Kapah ka arat, upaya apa arat meunan tupi. Kun. Ha, mak teungoh pusing ko deh. Kai pulon di TV ko. Kun ju. Bismillahirrahmanirrahim. Pat. Empat. Cikun. Alif dibari, hanjeuet lôn pat. Kun ju. Alif dibari, alif penuh dibari, alif penuh dibari, ing. Alif penuh dibari, an. Buka ju kun. Alif penuh dibari, an, tai poming dibari, tum. Ing kuntum. Atau padahai alif dibari a, nun dibari na, keu poming dibari kum. Ha, padahai anakum. Dibaca lé alif dibari a, nun dibari na, keu poming dibari kum. Ing kuntum. Ayah teungoh, ayah na bukan apa. Ima ibu teungoh pusing kot. Mai na yak beuet jameun, na bak bupaya peti 2 buleuen na. Teungoh meukawen lagèe cok lé yah. Dudoe kai kheun nyan, hana apa-apa teupeu lé yah. Geusok lé mai likot. Hai a! Nyoe pat. Salah nyan neueu kheun nyan. Peue hana neutimang ya? Pane na alif dibari a, nun dibari na, keu poming dibari kum, ing kuntum anakum. Beutôi lé yah, nyang keu ka lheueh peugah padé. Bak kali kupeugah hai padé, padahai meuyah nyan ye. Meuyah nyan ye. Ya, be gura Teungku meunoe dia, dia meusapat that Teungku. Wa boh blok geumat nyan, donya tan akhirat nyan. Akhirat. Di sikula, dudoe geukheun nyan, ci mulang, sikula cok buku nyan, belajar. Malam singoh ka belajar di sikula lom. Icok buku budi lé ni miet. Cikun, nyoe pat. Cikun. I, N, ini, B, U, bu, D, I, di, ini, budi. Dia geujingok lam buku. Na gamba aneuk agam. Ingat geuh ka beutôi, aneuk agam budi ka beutôi. I, N, ini, W, A, wa, T, I, ti, ini, wati. Geujingok lé yah, na gamba ni, ka beutôi. Sebab na uk murit kiban ka wati. Hana mungken main. I, N, ini, A, D, I, di, tambah keu B, U, bu, D, I, di. Ini adik budi. Geujingok tu. Oh, ka beutôi nyan ubeut jih sebab hana mungken jih rayeuk-rayeuk nyan ngon adun jih, adun jih pasti adik budi. Rupanya na gamba ureueng tuha mat tungkai ku. Watèe na gamba ureueng, I, N, ini, K, A, ka, K, E, ke, tambah keu B, U, bu, D, I, di. Ha, ni doh ulang ni, ni ka panyang. Itu nyang teubayah, kiban taulang ya. Geusot lé yah, nyan hanjeuet keu. Geuputa bak ulèe, keupeue jak kula nyan hanjeuet. Ini Abu Cik Budi. Meutuléh kakek Abu Cik saja. Aléh Sigli tinggai berapa? Nyan dub yah hai. Man jeuet pakai yah. Agama tan Pancasila han ya. Ha, toh muba, nang pah gok laén lhèe goe vaksin, gok nyan sikureueng goe vaksin. Ha, gadôh corona. Dulu gede. Oh, kata cerita. Ha, teungoh tacerita bunoe keu ureueng jak u tanoh su, nyan batèe Hajar Aswad. Rupanya soe nyang com Hajar Aswad mandum geupeuamphon dong, na ileumèe putéh, na ileumèe itam, rupanya itam. Nyang keujeuet kan lagèe ureueng-ureueng nyoe geuseumeubeuet nyan ileumèe putéh. Meunyoe ileumèe itam, kujak na jeulaih. Karena lawét nyoe kan ka trok lam gampông, na lam gampông, hana trok lam gampông tanyoe, na lam gampông gob. Na nyang model teuduek kan meuratéb, model pulon, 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 kakoi, hana kakak jah hana jeulaih. Ya, tu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Hajar Aswad itam jih karena dosa manusia. Nyang keujeuet udeb tanyoe nunggu menyangkut ngon batèe rupanya. Dalam ibadat geutanyoe, udeb tanyoe, maté tanyoe meunyangkot ngon batée. Ka neupatéh ba droeneuh, ci neueu beuh, aneh. Singoh di akhirat, singoh di akhirat. Batée Hajar Aswad nyan keunan, batée Hajar Aswad nyan, nyang geupeuduek sagoe Ka'bah, nyan geuboh lidah Tuhan. Di akhirat geuboh lidah, di Teungku kalon lam kitab, geuboh lidah, geuboh mata Tuhan, geuboh mata. Keupeue geuboh mata, geuboh lidah? Iék saksi rupanya. Batée Hajar Aswad nyan ikheun bak Allah, "Ya Allah," imeusu ipeugah haba, "Ya Allah, si pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah." Ureuëng nyang iék saksi lé Hajar Aswad, rupanya seulamat tamong dalam syuru-, ya, rupanya. Nyang keujeuet dalam udeb tanyoe Teungku meunyangkot ngon batée, ci neukalon beuh. Tanyoe lahé u donya, bluk lahé geutanyoe u donya nyoe. Meunan tanyoe lahé u donya awai, ureuëng di Kuala Bugak nyoe, nyoe awai ceurita awai. Keupeue neuceurita awai Teungku, hana awai ka hana jinoe kan? Meunan ban lahé geutanyoe keunan taduek ateueh apui keunan. Ateueh apui ureuëng inong teuh lheueh meulahirkan keunan, peue ta geukheun? Madeueng. Ya, ureuëng inong carông, madeueng. Ureuëng agam, bahasa Indonesia, peue ta madeueng? Madang, madang nyang ata bapak nyan. Ya. Nyang keumeunoe nyoe lôn peugah nyoe, lôn keumeuk teh tiga, bèk tantang meuhi bangai that lôn teh lôn peugah. Rupanya sadum cit. Ka, madeueng. Sidroe ureuëng inong madeueng Teungku nyoe jak awai. Geumita aneuk batée ubé boh u teupuliek. Geucok aneuk batée nyan geutot, geupeuseuuem, ya, mi kan? Nyoe ta awai, bèk tanyong bak ma ni, mi lawét nyoe, ni tu'oh nyan. Nyoe ma awai. Ya, nyan ka langka ma awai nyan, dak na tinggai nyan ka payah talestarikan. Nyoe nyang trok-trok malam nyoe, nyoe ma lawét nyoe, ma TikTok. Ma goyang bak TikTok. Ma awai, geucok aneuk batée nyan geutot, geupasoe lam ija brok, geubalot ngon ôn lawah, ngon ôn kayèe macam-macam nyang jeuet keu ubat, geupeuduek bak pruet, peuduek watée ka jih keunan peuduek. Nyan geuduek madeueng jameun. Keupeue geupeuduek nyan? Rupanya meunoe lakée meu'ah, pruet tanyoe kon ka keundo, ka sikureueng buleuen Teungku, supaya pruet nyan iwoe ngat keuot lom peuduek batée. Ya, lé phon-phon ban lahé nyoe ka na batée. Ma lawét nyoe hana lé ata nyan. Dan menurut kedokteran ipeugah hanjeuet tutong pruet-pruet nyoe, peue nyang peugét nyan. Ya, uroe nyoe hana lé Teungku, peue lom model ka operasi sesar, model plah, ya, pane na ata lagée nyan. Leubeh-leubeh ata ma lawét nyoe cit hana teut-teut lé batée nyoe ka na gosok listrik. Tinggai culok cok peuduek ju beugosok inan teuh su'um maté keudroe otomatis. Ha, meunyoe hai tem maté jih, berarti maté ureuëng teuk. Awai geucok batée geupeuduek bak pruet ka saboh, ci neueu. Tabeudôh tajak bak dapu Teungku untuk tapajoh bu. Bak dapu pih beuna batée. Ateueh dapu Teungku ka na batée lhée neuk, bak peuduek kaneut, bak peuduek beulangong, geupeunan batée lungkée nyoe kan? Ha, cara ureuëng inong. Ureuëng agam, bahasa Indonesia. Cok meuramah ka. Nyan apa tadi nyang hai bunoe trok bak madeueng madang, seulungkai, seulungkai nyan cit ka teuneumong droe. Peue tadi nyang malop. Ka, meunyoe meunan batée, ci neukalon. Alheuh nyan bu nyang geupeuduek ateueh batée nyan, nyang geumagun ateueh batée lungkée nyan. Kan han ék tapajoh meunyoe hana kuah. Kuah nyan meunyoe meunan beuna asam, beuna campli, beuna kunyét. Kan beuna batée lom Teungku. Ya, batée mupéh. Nyan uroe nyoe ka talo, ka na blender. Ya, ni. Uroe jih batée. Alheuh nyan kamoe agam Teungku peureulée tapeusingkot, tasie manok, tajak u blang, tajak u glé, tajak u lampôh, beuna babat, beuna cangkôi, beuna parang, beuna sikin. Meunyoe meunan ngat tajam sikin, beuna batée. Batée masah. Tapeugét rumoh, beuna batée, batée bata, batu koral, batée. Ci neukalon udeb tanyoe meusangkot ngon batée kan. Kamoe agam-agam nyoe supaya nak ganteng, ureuëng nyoe ka na ilhab di tiga sapo ngon batée. Batée ka batée incin. Sibok ureuëng beudôh Kuala Bugak, lhèe reutôh, peubloe leumo-leumo, peubloe kaméng, jak u Meulaboh jak mita batée giok. 3 minggu meuwét-wét idéh, i Meulaboh. Sab abéh i Meulaboh nyan lewat kota Meulaboh keudéh na gampông Ujong Patihah nai. Nyang sampai bak Ujong Patihah geudong waladhdallin, hai Ujong Patihah. Meureumpok batée ubé noe cak, oh, ma puwoe keunoe yue asah inan, nibak sagoe meuseujid yue asah inan, uroe malam awak meuasah, uri rata lungkiek keudéh awak meuasah. Bak geupike giok, rupanya watée nyan bak geupike solar lom. Teududoe kai peugah, "Oh, ma nyoe kon giok bang, solar." Bang geuka solar, alah kon giok nyoe kon solar bang. Sampai geuwoe rumoh, pèk-pèk peurumoh han ék geudeungoe, geutumbok peurumoh, puam, rupanya kon solar, Pertalite iteubiet. Di gampông lôn na ureueng sampai karu meunoe Teungku, ipeugah nyoe sab, nyoe Sulaiman Kurong ipeugah. Sulaiman Kurong. Ipuwoe tu gampông ipeugah nyoe Sulaiman Kurong, bang. Itu Sulaiman, oh kangkai kurong, maé kurong. Kam pakai ngawak na lom. Uroe nyan kan ka meudup-dup até-até teuh sampai yo teuh geutanyoe nyang teungku-teungku meulinggai trok bak batèe jrat teuh gadôh yo teuh. Utoh hana troh lé Teungku siat-siat. Sampai uroe nyan na bahasa meunyoe tapeuduek jaroe i ateueh meja Teungku hana incin, itu putreun aki, bèk payah aki ateueh meja ipeugah. Jaroe hana incin ikira aki Teungku. Idroe-droe ku susah watèe nyan. Idroe ku hana incin, idroe ku akai cukôp le, thom meurumpok nyang le-le incin, kupeugah cerita cukôp panyang, pluk lé teusut nyan pat Teungku sôk lé. Ikai jih nyan nyang tatagom bija, hai ku mubuek ku bloe-bloe. Maka akai ku le Teungku. Kutu'oh ureueng, kutu'oh ureueng. Teusut keu. Na ureueng sineuk kon. Ubé raya geujok batèe, ureueng tuha lom. Geukheun bak lôn nyoe batèe tiro, Teungku nyoe asli nyoe, nyoe Teungku Arab sijingkai batèe nyoe, bèk Teungku koh-koh lagèe nyoe, jeuet Teungku sôk, pat nyoe sôk, pat aku. Cok, droe kupuwoe, kujok keu gob lom. Na nyang tika umpang jok batèe, awak jak u rumoh jak seumeugah, kacok kah batèe-batèe keu kah, dia hai kumpul. Bukai lé, meunyoe meunan neueu, ka batèe sibuk ngon batèe dia. Rupanya Teungku pluk maté. Na ureueng nyang di geutanyoe di gampông tanyoe Teungku nyang model treun lam krueng jak kuet batèe lom, kan? Buet kuet batèe peuteungoh kru, peuteungoh batèe lam krueng peubloe. Nyang abéh gura uroe geukuet batèe lam krueng, malam geupèh batèe bak keudè. Puom lé ék nam, ék lhèe, ék kah, ék kèe, ék ma kah, ék ma kèe, abéh bina ék meudapat. Pampum, pampum bak pupoh-pupoh batèe nyan, pèh batèe. Rupanya pluk maté nyan. Watèe maté Teungku, bak kubu geuh nyan seutôt lé batèe. Sineuk watèe maté dia. Bak ulèe sineuk, bak gaki sineuk geupeuduek batèe. Pluk beurangkat geutanyoe lôb lam kubu kan perjalanan menuju terowongan untuk menuju ke dua boh tempat. Peue tempat nyang pertama di syurga, meunyoe kon syurga nuraka. Meunyoe tamong syurga Teungku, meureumpok ngon batèe. Batèe Hajar, hana putôh-putôh ni ngon batèe kan. Dalam ibadat geutanyoe menghadap Ka'bah bunoe, batèe cit Teungku. Ha, ureueng geusujud keudeh bak Ka'bah Teungku kan batèe Ka'bah, batèe. Rupanya Teungku meunyoe tamong syurga meureumpok ngon Hajar Aswad. Meunyoe tamong nuraka meureumpok sit ngon batèe. Rupanya asoe nuraka geupeugah lam Quran, "Waquduhan nasu wal hijarah." Ya, uiddat lil kafirin. Rupanya asoe nuraka nyan adalah manusia ngon aneuk batèe. Aneuk batèe bahan baku nuraka geupeuhu apui lé Allah geutot. Soe nyang geutot? Uiddat lil kafirin, geusediakan kepada ureueng-ureueng nyang kafir. Ya, rupanya trok bak lam nuraka ngon batèe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cerita bunoe nyoe ka droe-droe neuh ka rhah tuho lé lôn kutuho. Cerita teumpat nyang teubiet cahya teumbôh langèt keu Ka'bah kan. Jadi Ka'bah nyoe Teungku, singoh watèe kiamat donya, watèe kiamat donya, kiamat akan terjadi pertama kali Teungku idéh Mekah. Mekah kiamat ko. Sebab idéh phôn geupeugah Tuhan, rak déh phôn geugulong. Ya, meunyoe meunan ku alah bugak tilak bacut tu. Kiamat akan terjadi di Mekah. Meusti na ureueng ngon-ngon di Mekah deh, itimong telepon lah keunoe. Telepon, "Oh, Kuala Bugak kiban? Oh, nyoe kamoe ka kiamat." "So, Kuala Bugak, kamoe ka siap-siap jih, nyoe keuneuk minah Kuala Teupeu Nyareng deh, Kuala Peudawa Peuntông." Tantang idéh han kiamat. Rupanya dari hidéh geugulong donya. Watèe kiamat, Ka'bah geupinah Tuhan. Ya, pakon geupinah? Rumoh Allah. Nyang keujeuet watèe tsunami neukalon meuseujid geupeuduek Tuhan. Ulèe lheueh keumat binéh laôt meuseujid Teungku. Iya, hana meuteupèh. Saboh meuseujid daerah Grong-Grong tu, tamong dalam di daerah Pasi Rungkong di tamong dalam. Na meuseujid bak binéh laôt Teungku, meulang lampôh meuseujid hana itamong. Hana itamong ié Teungku, laén ijak aju sampéng ijak. Na ureueng peugah ikeue meuseujid Banda Aceh jibeudôh ié meugulong-gulong, gét manyang. Teutrok ikeue meuseujid, wah, pi sujud ié. Lagèe geulantoe ipeugah lé ié meunoe sang-sang ipeugah meuseujid. Akhé din bah keuneuk tiok awak nyan, ho dua teuk. Keu geulantoe sang meunan ipeugah. Hai keu meuseujid Teungku manyang ibeudôh ié, teutrok keu meuseujid isujud, isujud. Dum keuseulamat meuseujid nyan lé, rumoh Allah geupeuseulamat lé Allah. Rupanya Ka'bah geupinah lé Allah nyan keuh barô neukheun lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat, tiup sangkakala." Geuyup sangkakala, watèe geuyup sangkakala. "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Apabila dunia diguncangkan dengan maha dahsyat, geuyok-yok. Rupanya teugeuyok-yok donya nyoe, mabök donya nyoe. Akhé tanyoe ék moto. Tanyoe hana tom taék moto, ban taduek lam moto, supir teungku sira ijak, hé, lé teugaring, hé, lé pulih gah lé, hop, lé, ui, lé japiet. Nyan dari hinoe rencana Banda Aceh, teungku, di, teungku ka peunoh umpang dia. Peunoh plastik. Oh. Nyan salah-salah rak noe, ya, rak abah teubiet. Nyan nyoe jeuet ipeugah haba ék, tadi nyang keupeue rak noe ka teubiet. Itu dak ék, oh, kupike nyoe punggong. Ék memang. Panyang teuka mabök teuh teungku meunan iteubiet. Donya lagèe nyan. Watèe geuhayôn lé malaikat, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu asqalaha." Donya ipeuteubiet asoe nyang na lam pruet. Nyang ka talang pruet donya teusuet. Na batèe-batèe teusuet, na kayèe, busoe, manusia plah pruet. Wa qalal insanu ma laha. Baru manusia teumanyong puta lé. Ureueng teumanyong puta nyoe, puta, puta. Ya. Geupeugah watèe geuyok-yok donya nyan, ureueng inong aneuk lam pangkée teungoh geubidik, bu pruet, hana geuthèe, hana geuteupeue aneuk geuh ka rhot. Ureueng inong nyang mantong mumè 6 buleuen mumè, lahé ju teungku. Ploh ju teusuet ju lahé, hana geuteupeue droe ka teusuet aneuk geuh. Nyan ban rupanya watèe kiamat, ya Allah, teungku, laju bèk teuteumé rasa nyan. Rupanya meunan teungku. Hana lé ju watèe nyan aneuk pap pruet rhot lam leumong, aneuk rhot lam pangkée hana geuthèe, ka geuthèe nyang puta, nyoe puta, nyoe puta. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong lagèe gapeuh iba lé angén. I Kuala Bugak hana gunong, tapi peunoh gunong u Kuala Bugak. Sangkira jeuet tatanyong-tatanyong bak gunong, "Eh, gunong dari pane?" "Soe gunong Meulaboh, Bang." "Soe saboh teuk lôn Aceh Selatan, Bang." "Oh, jak, jak barô na." Ibakot gunong, ingin gunong, peue tanyong, Bang? Gunong, nyoe kan dalam taeu droe bayang nyan ku galak. Ipot angén teuga that, ôn u ipo teububong rumoh tanyoe. Angén teuga that puténg beuliung di Kuala Bugak, sehingga iba di rumoh tanyoe, tapi nyang gunong iba di rumoh pubong rumoh tanyoe kan dalam taeu, nyan keu watèe kiamat. Nyan watèe nyan nunggu, geugulong donya nyoe. Abéh safan-safa mandum. Allah Taala dudoe geupeugöt donya versi baru. Ya, model baru. Geupeugöt donya nyoe lom lagèe pirak. Putéh donya nyoe geupeugöt. Saré geupeugöt donya nyoe. Rupanya watèe geupeugöt donya nyoe saré geucok Ka'bah, pluh geupeuduek bak sot. Nyan bak watèe geupeugöt donya keulayi lé Allah. Hana lé gunong, hana lé laôt, hana lé lhok, hana lé lueng. Ka saré. Andai kata na ureueng geupeugah lam kitab, geucok saboh bola, tacok sineuk aneuk guli, tageulawa lam donya nyoe, bunyi tageulawa nunggu. Meuploh ribèe thon hana idong-dong aneuk guli nyan, ijak sabe-sabe. Bola nyan meugulé sabe-sabe. Pakon nyan dub saré donya hana meutheun teumpat. Nyan geupeuduek Ka'bah, barô geubangkét ubena manusia. Manusia teusuet lam donya nyoe plah ploh, plah ploh mandum. Nyan ka geuyue sangkakala keudua. Rupanya hadirin yang berbahagia, Allah ka neupeugöt titi siratal mustaqim. Watèe ka neupeugöt titi siratal mustaqim, ubena manusia geuyue paroh lé Allah Taala bak titi siratal mustaqim. Wahai malaikat, paroh ubena manusia bak titi siratal mustaqim. Keudeh mandum tujuan geutanyoe, hideh finish geutanyoe. Rupanya watèe nyan Ka'bah geuyue peurintah, geuyue jak keudeh. Beudah malaikat geukheun bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat!" Rupanya Ka'bah teungku hana beurangkat. "Ka'bah, beurangkat!" Rupanya Ka'bah hék geuyue lé malaikat hana beurangkat. Lam hana beurangkat, geubeudôh malaikat teungku geutulak ramé-ramé. Geutulak Ka'bah, meuploh juta malaikat geudong likot geutulak Ka'bah. Ho geutulak, beuleupah bak titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah nyan dub ramé malaikat tulak, jangankan sihah, sideupa, sijingkai, siinci han meugeusé teungku. Rupanya geubeudôh malaikat geucok ranté teungku nyang raya that-that. Peuet boh ranté geupalét Ka'bah ban peuet boh sagoe, geudong malaikat meuploh juta, geumat bak ranté geuhu Ka'bah. Meusinci han meugeusé teungku. Rupanya geutanyong lé malaikat, "Wahai Ka'bah, kamoe yue ka lheueh kamoe tulak, ka lheueh kamoe ranté, kamoe bahu pih ka lheueh, tapi pakon hana meugrak meusinci bak kadeueng?" Peue jaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, peugah bak Allah siat, sigohlom ureueng nyang maté di Tanoh Suci, dua boh teumpat ureueng maté beubeurangkat sajan lôn, dua haramain geupeugah lam kitab. Peue dua haramain, dua boh tanoh hareuem. Ureuëng nyang maté di Meukah dan ureuëng nyang maté di Madinah beujak sajan lôn, nyan barô lôn jak. Meunyoe hana, beurangkajan teutab han lôn geusé meusinci. Lapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ka'bah meunoe-meunoe permintaan Ka'bah, ya Allah. Ilakée ureuëng nyang maté di dua boh tanoh hareuem, ureuëng maté di sagoe Ka'bah di Meukah, ureuëng maté di Madinah beujak sajan jih barô ijak, ya Allah." Neukheun lé Allah, "Uroe nyoe bi hak jih. Bi hak." Rupanya ubena ureuëng nyang maté di Meukah, di Madinah, geupeubangkét lé Allah Taala, beudôh ramé-ramé mumat bak sagoe Ka'bah. Walaupun uroe nyoe hi Ka'bah nyan ubeuet, Teungku, tapi meuploh juta triliun lat ureuëng mumat bak ranté-ranté, mandum mumat bak sagoe Ka'bah, beurangkatlah sajan Ka'bah. Ureuëng nyang iba lé Ka'bah mandum seulamat bak titi Siratal Musta-. Rupanya maté bak sagoe Ka'bah, Teungku, tiket tamong syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng Arab, ureuëng Meukah nyang tinggai Meukah jai-jai-jai. Jai-jai-jai. Pék dah tawoe keunoe takheun peue Meukah-Meukah ma jeuet keu. Peue Arab, Arab paléh meutreue paléh Arab. Hanjeuet keu. Hanjeuet. Pakon geupeumulia lé Allah ureuëng Arab. Maka Al-Quran bahasa Arab. Nabi geupeulahé di Arab, bahasa-bahasa Arab. Nyang keujeuet teumaté tanyoe singoh man rabbuka wa man nabiyuka bahasa Arab. Dan bahasa Arab bahasa ureuëng lam syeuruga bahasa Arab. Ureuëng nuraka bahasa nan teupeue bahasa nuraka? Bahasa India. Rupanya bahasa India brok bahasa. Nyang keujeuet ureuëng lam nuraka meututoe bina ureuëng lam nuraka bahasa India. India. Keujeuet nyoe ureuëng galak that nyang keu jaga India. Oh, ma galak that lagu India tu. Kheun nyoe kheun jih, padahai rupanya bahasa paling brok bahasa India. Ya, rupanya bahasa Arab. Ureuëng nyang maté deh, nyang keujeuet tausahakan tanyoe dak jeuet beumaté di tanoh, ha, ho ureuëng Kuala Bugah. Ha. Neumita cara. Neupeubloe peue nyang mungken. Neujak u tanoh suci. Han kuteumeung jak haji, Teungku, uroe nyoe macam ka ipeugah cara. Neujak umrah-umrah, beuneuteumeueng bloh tanoh suci, beuneuteumeueng jak bak Nabi, beuneuteumeueng dong inan. "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang ka jiziarah lôn, kheun Nabi, ba'da mauti, seuteulah wafeuet lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée ka jisaweue lôn yoh udeb lôn, kheun Nabi. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe jih ka jiziarah lôn, wajéb ateueh lôn, kheun Nabi, syafaat lôn keu jih. Ya, Nabi geumeujanji keudroe geuh. Beujak keudeh ban tasaweue Nabi, nyan Nabi geupeuwajéb keudroe geuh untuk geubi syafaat peurtolongan keu ureuëng nyan bak uroe kiamat. Ho teungku-teungku nyang seumeubeuet lakée meuáh. Nyoe kon lôn boh atô gurée. Neupeugah gurée, bak ureuëng tanyoe seumeubeuet, keubon syeuruga dua boh. Nyang peurtama na keubon syeuruga tanyoe di alam kubu na keubon syeuruga. Ipat keubon syeuruga hakikat pih na, tapi di donya juga na keubon syeuruga, lhée boh keubon syeuruga. Pat keubon syeuruga? Lam Masjid Madinah di sampéng kubu Nabi, Raudhah. Ya, maka peue geuboh nan Raudhah? Keubon syeuruga. Maka meutuléh inan, "Raudhah min riyadhil jannah." Min baiti, meutuléh bak kaligrafi dikeue lôn kalon ku, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Di antara rumahku, kheun Nabi, dan di antara mimbar, min baiti wa min mimbari, di antara rumahku dan mimbarku, nyan bak kubu Nabi, rumoh Nabi jameun ngon Aisyah nungku. Nyoe mimbar nungku, nyan di teungoh-teungoh nyan na raudhah, itulah raudhah min riyadhil jannah, keubon daripada keubon syeuruga. Beutateumeung lôb keunan ku, tak bloh-bloh, tak dang-dang, payah that-that inan. Kok payah, uroe nyoe Teungku lakée meuáh. Arab nyan Wahabi Teungku. Wahabi. Nyan meusti neujak keunan neuduek bak raudhah nyan, neujak beuet jaroe neumeudoa, lheueh seumayang neumeudoa, imat bak jaroe roh, ipeugah roh. Roh nyan bahasa tanyoe teubiet, teubiet, teubiet. Ka 45 jak lé bahasa. Roh, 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 roh. Teubiet, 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 teubiet. Imat i bahu teuh lé peulisi. Nyan keuh beucarang akai teuh tatrok keunan. Lheueh taseumayang, ku bék tasaleuem. Man jeuet seumayang hana saleuem. Assalamualaikum, bék taputa jaroe, bék mulai ku taduek, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Man jeuet meunan pakah jeuet. "Assalamualaikum warahmatullahi," teutap tatunyok jaroe nyang keu teungoh tatunyok nyan, jeuet tameunoe bék tabeubeuk jaroe, ku pike seumayang leubeh-leubeh. Inan jeuet tameunoe, teuka trép baci, teunyok tabeudôh dari Allah. Ha, dah hana taseumayang, keu sila tadong dong nyang doa ju, "Ya Allah, Teungku, ya Allah," lakée ju peue nyang mungken. Nyang bakal taseumayang, ai jih lé jih. Dong tuan i bahu-bahu jitulak ku macam ipeugah. I sampéng dudoe, i sampéng mimbar meuteumé dong. Teumé dong i sampéng mimbar. Teuimat lôn jitulak lôn, lôn dong lôn seumayang, lôn kulông seumayang jitulak dulak dah ipike lé bayi lôn seumayang ka keu ipeugah ka tinggai nan lôn. Nah, jadi beutateumé tamong dalam na keubon syeuruga. Nyang keujeuet droeneuh nyang tinggai di Kuala Bugak nyoe, neuusaha mieu, neupeubloe peue-peue nyang mungken laju. Peubloe rumoh-rumoh. Peumaté ni ideh leubeh-leubeh nyang ka tuha. Ideh peumaté, maté ni kuala burak nyoe beuneupatéh ikée. Hana, dadong ikée, ha, rate. Aci nyoe kubu empat bak sagoe nyan bak binéh laôt ka ipok lé ie. Nyan éh na 15 thon teuh dudoe ipok, ipok, ipok lé peuti tutuot manyèt keu u laôt droeneuh, ho kubu u laôt man. Na ni rencana na eu lama madeueng droeneuh. Itakheun takubu lam gampông, lam rumoh droe teuh, lam lampôh rumoh ka lheueh lagèe tapeuduek lam lampôh, ideh likot ikeubah, ikeue cit han peuduek lé aneuk teuh. Ikira inan mengganggu, inan na kulam eungkôt, inan na pot bungong, inan janda macam-macam di pulai inan. Dudoe na lidah mertua inan yak peuduek likot keudeh. Tahu leumo deh. Teuh malam teuh sakét ék, ijak yak toh ék keu WC sampéng kubu. Ya, mak, ha? Beutôi na keu, na sakét ék na, mak? Ideh likot moh, ideh peuduek hana, beusoe meudoa teuma. Man nyoe ideh i Arab gob ibadat ngon kaitan cuma. Sabab tanyoe lam kubu meunoe ku susah dicit tanyoe lam kubu. Beutôi. Satu. Tanyoe lam kubu, tanyoe mak, meusti meunoe. Na mak kan, ka meuninggai peuduek likot deh, likot ideh peuduek. Nyang keujeuet watèe ka meuninggai tanyoe putôh hubungan kan, inqata'a amaluh kan puntông ibadat nyoe. Ibadat ureueng maté puntông, bèk salah. Hubungan geupeuputôh itu kan trok bak alat komunikasi tu. Nyan HP ka hana berlaku lam kubu. Boh meusti teukeudi na sinyal tapulop HP saboh keu mak teuh tapeuduek ju lam kubu nyan. Tapeugah bak mak nyoe teupeureulee-peureulee mak neutelepon. Meusti mak nyoe jeuet geutelepon, poh 3 malam geutelepon, kring, ban tak HP, oh, mak geutelepon. Utak geulék ku. Tabeuet pubèk, oh sayang teuh that, tabeuet, kring, tabeuet. Geutu'oh lé mak, aneuk, nyoe pat mak, kiban. Tujuh that, aneuk lam kubu aneuk meutuah, leupie that, aneuk meutuah, ka kirém ija leumbot, ya, keunoe, puta tasoe di nyoe. Angku jeuet jak keunan, mak. Angku jeuet lôn, angku jeuet jak. Geutu'oh lé mak, mak, ka jeuet jak keunoe, kujak lôn keunan, beuh. Beuh, cit. Tanyoe han tajeuet jak bak gobnyan, gobnyan pih bèk teubi woe poh 3 malam geujak, geujak woe ngon lakèe ija leumbot, jeuet dong. Muma droe dan jeuet pula ma gob. Maka leubeh gèt beumaté teuh di Arab, mita cara ayue, ya, leubeh-leubeh nyang ka tuha-tuha. Ha, kulé deungku, ha, kujak hana payah jak. Dan jak hinoe sagai ipeuék moto, lé aneuk ipeuék moto, taék moto, iba ipeutreun bak bandara. Trok keudeh, oh, ha, kujak, deungku ipeuduek lam kursi ruda itulak. Hanya ipeuék lam kapai, hana ngon soe, deungku ipeuék lé awak kapai. Ipeuék trok lam kapai keudeh, oh, tatreun deungku ipeutreun lé awak nyan. Oh, trok keudeh u Meukah geuh awak nyan deungku saf tajak ju lam kawan ramé nyan saf teu gob teungoh itawaf. Nyoe ék tajak, tajak tadong ju. Ha, kujak lé deungku dong ju na. Hana payah jih saf bangka ramé-ramé itulak ju lé gob meujak keudroe. Ma reubah deungku ureueng meunan rapat, pane reubah, hana, taneuk peurubah droe dah na tuho reubah. Tapeurubah ukeue, ukeue na ureueng, tapeurubah u likot, likot na ureueng itulak ju lé awak nyan, idong awak nyan tadong tanyoe. Oh, takeurot ju reubah keudeh, bloh-bloh maté ka jeuet nyan dia. Beumaté tideh daripada maté kuala bugak pun patéh. Hana jeulaih nyoe. Oh, takot maté awak main chip di sampéng droeneuh. Ideh pane awak main chip man. Lagèe tapeugah bunoe paih droeneuh ka mangat-mangat, kai apa awak main chip sampéng. Nyoe peugah u rumoh hanjeuet lé, dak meujok telepon nyoe, ka pinah keu dia meungen chip nyoe, hai lé kutui kèe. Tiep malam ikèe, lé bai preh seketer. Mengganggu kèe-kèe. Ha. Ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita. Meunyoe meunan ureueng ipeuseulamat lé Ka'bah. Keudua, nyan. Rupanya na teumpat lam donya nyoe, nyoe nyang ka itamong ka na roh lam gampông tanyoe. Teumpat lam donya nyoe nyang cahaya teumbus u langét, nyan ka iwoe, nyan ka woe u Kuala Buak. Masjid. Al-masjidu baitullah, masjid juga rumoh Allah. Nyan, kaya hadis gurèe keunoe, "Man bana masjid fid dunya, banallahu baitan fil jannah." Ureueng nyang bangun masjid lam donya, geubangun rumoh, geubangun istana lé Allah dalam syuruga. Ya, rupanya teungku gampông meunyoe ka na masjid ka gèt. Meunyoe ka na masjid teungku, nyan lam masjid, meunyoe tanyoe tajak u masjid, masjid kosong, hana ureueng, sunat cit bi saleuem. Watèe tamong meuseujid sunat beusaleuem, "Assalamualaikum." Hana ureueng, hana ureueng, tapi na makhluk laén dua boh lam meuseujid nyang hana teubiet-teubiet. Nyang peurtama rupanya gampông nyang kana meuseujid kana malaikat geutreun tinggai lam meuseujid. Berarti gampông nyang treun malaikat ka gampông. Nyang yo tijik keu gampông seurapa malaikat. Na gampông seurapa malaikat. Sidroe ureueng daerah Waila. Na ureueng geuceurita bak lôn. Gobnyan lhèe keuluwarga geumeupadé bak saboh gampông, geumeupadé bak saboh gampông. Gampông nyan hantom jeuet padé, meusigoe hantom jeuet padé. Sigom padé ipajoh lé bui, na saja ipajoh lé tikoh. Bak saboh uroe meureumpok Abu Ibrahim Waila teungoh jak, pokoknya hantom gèt padé. Geukheun bak Abu Waila, "Abu, ya, ya. Neumeudoa keu lôn, Abu, lôn meupadé, Abu. Kali nyoe beutroh jakeuet lôn, Abu. Beutroh jakeuet kali nyoe," geukheun. "Kali nyoe beutroh jakeuet lôn beugèt padé, Abu, beu lôn beuteumeung, lôn teumeung boh jakeuet." Geukheun lé Abu, "Gèt," geupeugah. Ukeue bèk kameupadé lé, gampông nyan gampông seurapa malaikat keuh. Nyan, gampông seurapa malaikat. Rupanya karena geukheun gèt, rupanya nyang keu kak nyan sagai na trok jakeuet sidroe. Gèt padé nyan hana ipajoh lé bui. Hana ipajoh lé cicém sampai geuteumeung boh jakeuet. Geukheun lé gampông minah di gampông nyan. Geukheun lé Abu, bèk duek gampông, gampông seurapa malaikat keuh, Abu. Nyan, na gampông seurapa malaikat, hana gèt gampông. Maka masjid nyang gampông nyang kana meuseujid, gampông kana malaikat ka gèt. Beutôi lé ureueng, keupeue daya that peugah meuseujid, meu-ureueng that, hana ureueng na malaikat. Daripada gampông kah, meu-ureueng that, malaikat hana. Kemudian gampông nyang kana meuseujid, kana geutreun malaikat nyang pertama. Nyang kedua, meunyoe kana meuseujid, Teungku, lam meuseujid na jin. Na jin, jin Islam. Geutôi lé ureueng, na jin lam meuseujid? Na. Man pat tanda na jin lam meuseujid? Igota ureueng. Tineuk na ureueng teungoh geuduek, siap ikeue mimbar geuduek. Sa geuduek sop, teungoh jeuem krong-krong ju. Geuteumeung jeuet teubai nan. Iro, iro, krong, krong. Pat laén hai tem teungoh, tapi teutrok nan teungoh. Boh musabah bak jaroe rupa. Oh, ureueng nyan janji boh musabah, boh salak lah abah geutanyoe culok rupa. Na ureueng geumeupaké lam meuseujid. Tanyoe suwom panas baca khutubah. Meusti gurèe tanyoe Teungku Ustaz Padu teungoh panas gaya ya teu mimbar. Tanyoe panas dapat aki teungoh tahu incing keunoe teuh. Rupanya ipeulalè lé Iblih. Bèk neutanyong jin lam meuseujid. Meuseujid jin neutanyong na? Na. Meuseujid jin na. Inoe di Aceh na meuseujid jin, sang Samalanga saboh. Samalanga na meuseujid, meuseujid jin. Tapi di Mekah Teungku dikeue Masjidil Haram meuseujid jin. Lôn tuan pernah lôn jak meubloe sigoe bak keudè, ipeugah la, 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 ipeugah bak lôn, ikudeh min janibil masjid jin, ipeugah sampai meuseujid jin yue bloe bak lôn. Aina masjid jin, huna ipeugah keunan yue jak. Rupanya na meuseujid, meuseujid jin, na jin jameun tamong Islam watèe masa Nabi, yue peugöt meuseujid, peugöt meuseujid. Ibadat dalam meuseujid nyan khusus untuk jin geupeugah Nabi. Maka boh nan meuseujid jin. Di Aceh nyoe Teungku na abu ulama ureueng Aceh nyang jeuet geuseumeubeuet jin lom. Nah, sang bèk salah lôn tuan daerah Teupin Punti keunan. Daerah Teupin Punti karap trok geudong lah. Na abu lé pu abu nan geujameun. Jadi setiap malam Rabu, gobnyan geupeupré ureueng beuet. Sampai itanyong lé ureueng dudoe, "Pakon Abu asai malam Rabu hana meubeuet, neupré beuet?" Gobnyan tiep-tiep malam geuh seumeubeuet, tapi malam Rabu hana geutueng. Rupanya gobnyan geuék ateueh balèe, tapi hana geuseumeubeuet. Rupanya kana ureueng tanyong-tanyong geujaweueb teuk malam Rabu khusus geuseumeubeuet jin-jin. Nyan. Na ulama Aceh nyang mampu geuseumeubeuet jin. Jadi rupanya jin Aceh jameun ijak beuet. Jin dawek nyoe teungoh ibeuet iwoe. Isampéng ureueng seumeubeuet balèe-balèe lakèe teuk. Beda ngon jin awai rupanya. Jin TikTok tak kurang. Alèh nyan bèk neutanyong meuseujid jin, neutanyong lom na jin peugah meuseujid? Na. Nyan gawat lom. Masa Nabi Sulaiman, bak saboh watèe Nabi Sulaiman keuneuk peugöt meuseujid. Watèe keuneuk peugöt meuseujid, geuhôi ubena jin. Karena Nabi Sulaiman kan jeuet peurintah ubena jin mandum, makhluk mandum. Geukheun bak jin-jin, "Hai ubena jin, nom lam laôt, bak punggong laôt, jak cok batèe nyang gèt-gèt, ngat tapeugöt meuseujid." Artinya batèe nyang gèt meusti lagèe tanyoe uroe nyan. Na batèe zamrud, mutiara, keunan lagèe di Meulaboh, ka ipeugöt di Nagan Raya na meuseujid batèe giok keunan. Artinya lagèe nyan, ngon batèe giok jipeugöt. Rupanya geuyue cok tu batèe nyang gèt-gèt peugöt meuseujid. Peugöt meuseujid dari nol peugöt meuseujid. Rupanya meuseujid nyoe basa tanyoe karab 90% lé meuseujid. Nabi Sulaiman meuteurasa teuk droe geuh keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe seumpat meuninggai lôn, ubena jén nyoe pasti han keureuja lé. Nyoe han lé meuseujid. Kiban cara meuseujid nyoe beulheueh. Tapi lôn keuneuk meuninggai, geuteupeue nyang keujeuet ureueng saleh-saleh, geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Adak tanyoe sigoe-goe, keunan nyang gak-gak akai, keunan kheun-kheun pernah keunan bak dudoe bak keudè. Kadang malam nyoe tajép kupi terakhir lé nyoe, pajan teuma jép, keunan roh teulanjur haba tadi ka. Rupanya nyoe singoh geujak u laôt, teungku ka inan bak babah kuala di umu. Ya, keunan kheun-kheun meunan, ladôm na meunan. Rupanya Nabi Sulaiman geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe seumpat meuninggai lôn, meuseujid han lé. Geucok khurusi saboh lagèe nyoe, peuduek ateueh ikeue meuseujid. Geucok tungkat Nabi Sulaiman, bnak geugleueng bak tanoh teungku, geumumat bak tungkat. Nyang keuhinan bak tungkat nyang teungoh mumat nyan meuninggai teuh, meuninggai. Meusaboh makhluk hana soe teupeue teungku. Jangankan manusia, jén hana jiteupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai. Di jén ikeureuja aju teungku, uroe malam ikeureuja. Ipeugah bak ngon ikeureuja aju, nyang keuteungeut kan, menjaga teungeut hana lheueh, habéh deh. Keureuja aju, ikeureuja aju jén, uroe malam ikeureuja, ieu lé teungeut keu mantong nyan, menjaga teungeut geutanyoe gohlom lheueh, habéh deh. Keureuja, keureuja aju. Oh, keureuja, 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 kan? Ya, pokoknya keureuja, keureuja, keureuja. Walaupun hana apa-apa, ya. Rupanya icok batèe teungku peugöt meuseujid, bangun meuseujid. Watèe ka lheueh meuseujid, ieu lé jén kok mantong geuduek meuseujid ka lheueh. Keupeue teungeut geuh hana beudôh-beudôh. Bèk neutanyong padum buleuen, padum thôn ka hana meutateu'oh lé geuh treb ka inan, rupanya ieu hana, rupanya ineuk peugöt hana soe teucéng. Ikheun lé jén bak kamu. Ya, kamu keunan nyang ék-ék bak bintéh rumoh nyang peugöt tanoh. Peue takheun inoe? Kamu? Ha, jadi kamu. Kan tang-tang watèe bèk han nyoe hana lôn peugah meunoe, tang kamu nyan, kamu dan aku ka meunan. Nyan tang lôn kheun keudroe nyan tu. Ihôi kamu, hai kamu, keunoe kajak ilèe. Ikah hana tugaih laén. Tugaih kah beudôh kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu meujak kab di tungkat Nabi Sulaiman. Ikab, teuma kamu buleuen-buleuen ikab, ipajoh bacut-bacut, sampai putôh, putôh tungkat, bu meureubah. Ka meuninggai lagèe. Meuseujid ka lheueh. Nyang keujeuet kamu sampai uroe nyoe tugaih pajoh kayèe. Ya, gara-gara jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Adak meubèk ikab tungkat Nabi Sulaiman, dak meudeh, hana payah pajoh kayèe jih, ka payah pajoh ruti bakar lah. Ayam penyet gini. Ya, nyan nyang penyebab maka jih tukang pajoh kayèe. Rupanya baru jiteupeue, oh, ka Nabi Sulaiman ka meuninggai. Walau ka meuninggai, tapi meuseujid ka lheueh. Soe peugöt? Jén. Nyan, jén awai icok batèe lam laôt ipeugöt meuseujid. Jén lawét nyoe icok batèe meuseujid ipeugöt rumoh ma jih. Peugöt rumoh ma jih. Nyoe teuh lôn peugah meunoe bèk teubayang lé keu panitia. Ya kan? Uroe nyoe nyang pajoh péng meuseujid kan panitia meuseujid, di watèe ka ipajoh. Ijok péng 200 juta, teken 200, teutroh péng pané dit nan. Teken 100, teutroh 50, 50, awak nyan espresso. Ka sangar deh watèe 50 juta. Ilôn watèe ikirém awak lôn teungku itelepon lé, "Teungku, nyoe péng ka ikirém teungku." Teungku cabot aju rekening koran ilèe phôn. Awai trok jih ngon trok péng. Nyoe seukian teungku, teungku tamah kamoe han sép 100 juta ka jih han sép péng kamoe hana meuteumé, bak 100 juta hana meuteumé mai. Nyan, nyang model pajoh péng meuseujid. Maka hadirin yang berbahagia, teumpat nyang beudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét meuseujid. Cara peugöt meuseujid, lôn di gampông panitia meuseujid. Ipat, nyang ipat na ureueng lôn ba, meunyoe kon ipat cit dalam ketua remaja meuseujid lôn tuan ba. Ya, meunan. Raya lôn peugöt meuseujid gampông. Leubeh raya meuseujid gampông lôn ngon gampông droen. Droeneuh na padum 22 18. Ilôn lhèe 25, 35, 30 padum lhèe raya that meuseujid lôn ipat deungon peugöt. Ka 80 persen meuseujid lôn tuan peugöt. Dari phôn, brat buet. Keu maka bunoe na lôn deungoe walau seupintas watèe lôn jak ceurita bunoe trok bak buet 5000 sapo nyoe. Ya, jinoe meunoe cara peugöt cara. Tanyoe lam gampông na meuseujid, maka lôn kalon bunoe ban lôn tamong sab lôn kalon, oh, nyoe sang meuseujid lôn peugah bak ngon di sampéng. Empat ka tidong. Tanyoe na meuseujid lam gampông saban that lagèe tanyoe mantong udép ureueng chik teuka tuha na. Tanyoe na mak di rumoh ka sakét-sakét teungku. Meunyoe tanyoe na mak di rumoh sakét-sakét, nyan keu gudang ibadat, gudang pahala tanyoe, nyan keu bak na ureueng chik rumoh. Keu mangat that tanyoe. Sab lé tawoe, sab ban tawoe tagusok bak ulée, geutatanyong bak mak, "Mak, kiban mak sehat neuh?" "Alhamdulillah neuh." "Peue ta na hawa neuh uroe nyoe mak?" "Hawa, hawa ku martabak durian neuh." "Martabak durian, pai meuka ho, meungon ka mita hawa ku i geudong nyang na." Tinggai teudi di pih ka na, meusti taplueng idi tamita tapuwoe martabak. Ureuëng tuha teungku cit hawa, hawa mata, sagai basa deh. Ban tapuwoe geucilek-cilek, geukheun bai na. Kajok keu cuco keudeh bai pajoh. Tapi bunoe peugah hawa, hana hawa ku lé aneuk meutuah. Han sangka nyan hawa ku, hawa boh jambée meulaboh. Hana ka lhèe reutôh bèk tayok meulaboh lé mita boh jambée. Teuh tapuwoe, lheueh tapuwoe meusaboh umpang siblah geupajoh, alah hana hai kupajoh, kajok keu awak nyoe. Ka meunan ureuëng tuha kan? Uroe nyoe hawa geujih, lusa peue ta hawa neuh mak, si kaméng aneuk meutuah. Lusa raya peue ta hawa neuh aneuk, hawa ku boh apol. Oh, teuh lheueh tabloe nyan, nyan péng-péng bak gob payah tamutang, teuh tapuwoe ka hana hawa keudeh. Rab-rab rot tatanyong, "Hai mak, boh soe na hawa neuh sigoe?" Rab takab-kab igoe, tapi bèk tatanyong nyan. Dumpeue salah nyan. Hai ku éh inan sakét badan, ku bak kaso lupon sakét badan, tapeuéh bak aleue, alah, hanjeuet meukubeudôh, habéh ku, hana teutuhom peugah bi. Rak-rak taculok layon ku. Rak takheun, tapi neupinah cuco, kuculok droe keunoe u dalam. Nyoe simalam meungakan, masakan teungku ban tabloe eungkot, alah, bèk eungkot nyoe gata, hai ku. Bèk surée hanjeuet kupajoh, tapuwoe muloh, muloh pih brat lom gata, simalam beungoh ku geumaroe aneuk meutuah. Peue ta jih kupuwoe, muphom kumuto. Teuh ureueng cit teuh. Nyan hék bak tapeutimang, tapi beutateupeue hinan keuh pahala. Sira tawoe tacom gileh. Maklum that mangat bèe. Padahai bèe geuh ngon bèe ie bakong kai treun keunoe. Hanjeuet dam cukai geuh. Ya kan? Ha, tapi nyang keutiep uroe, paleng kureueng hana tapuwoe keu gobnyan, tawoe tamat jaroe, tagusuek bak ulée geuh, tacupet-cupet, inan tanyoe na meuseujid lam gampông nyang keu lagèe nyan. Pakon? Mudah that-that teungku. Nyan na meuseujid, uroe nyoe peulom teungoh membangun lagèe nyan. Nyoe lôn peuleumah akai lôn, bunoe kana cerita jak u laôt bak ureueng jak bot. I rumoh, rata rumoh peugöt céléng. Neumita céléng, kamoe meupeugah i gampông nyan. Nyan ateueh gampông lôn, lôn peugah cerita bak droeneuh. I kamoe deh céléng atôm nyan, bloe ju céléng atôm, keunan lagèe ata aneuk miet nyan ku. Ha, peuduek ju rata rumoh, jok bagi rata rumoh, peuduek bak sagoe dapu. Bak sagoe dapu, teuh neumagun droeneuh ureueng inong. Uroe nyoe meusti neujak u meuseujid teungku, meusti neujak u meuseujid, sab di ureueng laén ôn 100 ka ijeuet, ijeuet ipasoe meunoe teungku, deuh péng lom plôk iculok. Ôn 20, 50 ka, itanyoe ôn 1000, ék tajeuet culok. Eupeuet goe tatôb céléng meunoe. Bèk deuh keudeh, muphom ikhlas that, padahai malèe tu 1000 kan? Ya, meunyoe meunan 1000 han tajeuet jok, peulom tajeuet jok bak panitia, empat beuh seudeukah keu meuseujid, meuhu, oh, nyang ureueng ba parang, oh, pèk. Nyang mita laén nyang ba tumbak, meudan ba keunoe. Ha, kiban cit, teuma nyoe na céléng di rumoh, kutrok bak 500 rupiah tajeuet pasoe. Peuduek ju céléng saboh, neutuléh inan ku, yue print di bak awaknyan, tipèk ju bak céléng, tabungan akhirat. Ha, tabungan akhirat bila peureulèe yue peugah gamba bak komputer saboh beuna gamba kuburan lom inan. Nyang paih lom kan beuna gamba ureueng po rumoh yue foto bak ulèe kuburan lom peuduek. Kuburan droe geuh. Teugeue gamba la ilaha illallah, kuburan kèe gampang. Teupeuruhueng tu bupah bak teungoh nyoe. Ya, teungoh neumagun sam, neumagun. Na ôn 2000, alah ya Allah, dan ku kubloe kai pasoe lam campli bunoe siap, cok pluk lé keunan 2000, 2000. Tanpa terasa lagèe bak bunoe. Leubeh le lagèe nyan, teuh trok bak buleuen, enteuk jak cok lé ureueng. Ya, jak cok lé ureueng nyan. Bila peureulèe takoh ikeue gobnyan, takoh brah taruah. Ya, taron. Teugeue, ya Allah, Tuhanku, ôn 5000 meuti ôn, aneuk dalam bèk ôn 100, ya Allah, cit ôn 1000, meundu-meundu. Ôn ka hana lagot lé, keunoe meusapat. Oh, pokoknya ôn cok ju keudeh Teungku. Rupanya bang kira na 30, na 300, na nyang sigoe-goe teh keunoe gèt akai di sigoe-goe. Teuga akai teuga-ga, ya Allah, alhamdulillah, Allah, Teungku, 500 ribèe meunumpak péng, 50 keu meuseujid, ya Allah, kan? Harôm culok 50. Nyoe roh na peuet goe malam sibuleuen, ka na péng 200 ni, laén 'oh ribèe-ribèe. Nah, jadi tiep buleuen rata rumoh tajak tapeusapat. Nyang na keudè, droeneuh nyang na keudè, neupeugèt céléng saboh, neupeuduek keu droeneuh lagèe haba bunoe. Ban beungoh sigohlom neubuka keudè. Teungoh sigohlom neubuka keudè, "Bismillahirrahmanirrahim," cok ôn 10 ribèe. Rahim, cok ôn 10 ribèe, pluek lam céléng. Ya Allah, Tuhanku, beumudah rezeki. Neumeukat teuk malam, abéh ka teungoh malam, meungato ka poh jula malam, ka poh 12, neutôb keudè plak, neutôb keudè, ka neuduek bak suet meusiat, neupeusapat péng, nyang binéh suet ju sab, ya Allah, Tuhanku, alhamdulillah, 10 ribèe. Nyan, tiep uroe neupeugét lagèe nyan. Tiep uroe neupeugét lagèe nyan. Insya Allah. Na ureueng di gampông lôn, gampông lôn kon meunan. Geujak di ureueng luwa gampông lôn, jak peugah, "Teungku, Teungku peugét céléng saboh, nyoe peuduek bak keudè lôn." Peuduek teuh céléng 8 thôn hana peunoh-peunoh. Gobnyan hana geupasoe, gob hana geupasoe. Nyang geuyue peugah geujak peuduek bak keudè geuh nyan peue cit? Ma geuh nyang paih cit gobnyan lam céléng teuculok. Rupanya yue peugah céléng, gobnyan pih geupreh bak gob lom. Bak meunan, keudroe teulaju, keudroe teulaju, keu beureukat. Watèe neubuka keudè ngon seudeukah, ya, watèe tôb keudè pih ngon, sitèh meunan, i rumoh lagèe nyan. Tanyoe nyang taneuk beurangkat, droeneuh guru-guru neuneuk beurangkat, "Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Lôn keumeung beurangkat beuseulamat, ya Allah." Oh, 5 ribèe, na 5 ribèe, 5 ribèe. Na oh 2 ribèe, adak neudong parkir pih habéh péng nyan pluek. Watèe neuwoe tu, ya, meunan neupeugah, insya Allah. Ya, meunan. Jadi rata rumoh watèe buleuen jak peusapat ngon céléng-céléng nyan. Padum nyang na, insya Allah, lheueh meuseujid. Droeneuh nyang na neujak u laôt, neumeukaôi-meukaôi laôt, "Ya Allah, Tuhanku, guna angkot fulan, ya Allah, meuseujid, meuseujid, ya Allah, meuseujid, ya Allah, Tuhanku, sainan meukaôi." Insya Allah, seulamat. Seulamat geupeuseulamat lé Allah. Sidroe ureueng Teungku pat di Kuala Idi, bèk lôn peugah nan, tu lôn takot teukabu ureueng nyan, troh haba bak ureueng nyan. Bak lôn geuceurita jameun. Ya. Rupanya Teungku gobnyan galak that meuseudeukah, rata geumeuseudeukah. Di Idi, rata meuseudeukah. Nyang pat keunoe bak dayah-dayah keunoe likot rumoh sakét, dayah Abino, Ninai Seuneubok Rambo, nyan dayah Bilék rata. Teutrok ureueng nyang lakèe seudeukah dum bagoe nyan, geucok péng geujok ju, geujok ju. Ilôn tuan na nyang pernah lôn seumayang bak meuseujid Kuala Idi Teungku. Hana sapeue-sapeue, khutubah kon sapeue kon, lôn duek, watèe meunan lôn teubiet Teungku na aneuk buah geuh nyan, jak pakat jieb ié lôn. Rupanya culok amplop, blub culok. Lôn buka 500 ribèe jok péng. Lôn woe lôn tanyong bak bapak almarhum bapak, nyoe na ureueng jok seudeukah nyoe. Lé ada 1 juta watèe nyan. Peue salah geujok geupike lôn. Kon Teungku, soe jok si pulan. Oh ka beutôi Teungku. Jih meunan akai Teungku geukheun. Jih meunan akai Teungku. Soe-soe nyang meurumpok jok seudeukah. Rupanya bak saboh uroe hai mi meutuah, gobnyan kon ureueng malém. Kon ureueng malém nyan, toke tukang bloe-bloe eungkôt, toke bloe-bloe eungkôt. Bak watèe nyan teungoh karu-karu Kuala Idi, teungoh keuna prang-prang watèe nyan, teungoh prang. Geuminah keudeh keuna bot-bot Idi woe u banda, woe u banda ho lam pulo. Cukôp le bot Idi ho lam pulo sampoe uroe nyoe. Keujeuet lôn watèe lôn jak u banda, lôn jak keunan u lam pulo, lôn jak duek-duek ngon ureueng-ureueng bot-bot nyan tu. Lôn jak peugah-peugah haba ngon awak nyan. Rupanya geuceurita teuk bak watèe keujadian tsunami beungoh nyan, beungoh nyan, gobnyan péng meusineuk that. Geubeudôh geuneuk jak u keudè, Teungku, watèe geuneuk jak u keudè, geuneuk jak bli jieb ié bak keudè. Meurumpok abang geuh. Meurumpok abang geuh, kheun bak abang, "Kabi péng 10 ribèe, keuneuk jak jieb ié." Icok péng lé abang geuh lhèe ôn 20, geujok ôn 20, geukheun bèk 10 ribèe mantong. 10 ribèe. Geucok 10 ribèe sagai geutamong lam keudè. Teungoh geuneuk tamong lam keudè, trok ureueng lakèe seudeukah. Nyan beungoh tsunami nyan. Geubri seudeukah, Pak, biôh. Dub nan hana péng mantong trok ureueng lakèe seudeukah, sabab gobnyan seuréng meuseudeukah. Geusuet péng ôn 10 ribèe geukheun, "Teungku, na péng balek bak droeneuh?" "Ilôn keuneuk jak jieb ié na péng." Nyang pat 5 ribèe neucok keudroe. Geusuet lé ureueng seudeukah nyan Teungku, geubalek péng nyang pat 5 ribèe. Geubalek 5 ribèe. Geucok péng 5 ribèe, geutamong lam keudè, geujieb ié. Teungoh geujieb ié nyan meuteuka teuh geumpa. Watèe teuka geumpa Teungku, geudong geu-eu bak jalan, ureueng teungoh jak, teungoh dong pampum reubah ureueng, reubah ureueng. Iki nyang geudong keudroe. Nyang bang nyang tukang jok seudeukah nyan geudong keudroe, geu-eu gob pampum reubah bak jalan. Rupanya geu-eu teuk ureueng tuha nyang jok lakèe seudeukah bunoe, i gob laén keudeh u banda iplueng u cot, i ureueng nyoe bunoe geubalek u laôt geujak keudeh. Keudeh geubalek, i gob teungoh reubah gobnyan keudeh geujak. Ya, rupanya bak watèe nyan teungoh nyan geumeudoa geuh nyan. Geukheun lé ureueng nyan nyang teungoh jok seudeukah, "Nyoe hana lé masa meudoa, nyoe dak neumeudoa that hana geutueng lé lé Allah bak geuh nyan. Bèk meudoa lé, keuban cit azan sagai, na azan." Ya, nyoe teungoh bala peugah azan. An keujeuet watèe tutong keunan geuyue azan kan? Ya, azan. Meugeudong meuazan tu. Allah, iya, nai Kuala Idi meusigoe tong azan. Oh, meuka geukulantak aju kheun geuh nyan. Taka ju Allah alai, oh, ju, ku, ju, bum. Gobnyan seulamat, abang geumeuninggai. Gobnyan seulamat keudeh Teungku, geuteumeung peuseulamat gob ubena. Trok bak honda geuh, honda brok Teungku, iba lé ié geuteumeung lom honda nyan. Honda kok brok geuteumeung lom honda nyan. Sampai watèe woe Kuala Idi geucerita-cerita, karena lôn sering di Kuala Idi geucerita bak lôn, ilôn meunoe teungku geujalan. Nyan bak geuyue azan, pakai nunggu nyang keujeuet lôn peugah droeneuh beujeuet keu tukang azan tadi. Geukhém di mi, geuham keumai kèe. Ya, hantom geuazan, tapi rupanya uroe nyan geuazan. Nyan hikmah meuseudeukah. Teungoh lagèe nyan rupanya ngon seudeukah nyan geupeuseulamat droe. Abang geumeuninggai keu ureueng tanoh anoe. Jadi, nya, nyoe cerita geuh nyan. Teuma bèk lôn peugah soe nan geuh nyan. Ya. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya masjid ku. Ya, droeneuh nyang na masjid lagèe haba nyan. Puta na, na semen, na no, neubantu, neubantu masjid lagèe haba nyan. Masjid cahya. Nyoe singoh di akhirat ku, masjid nyoe, ubena masjid geupeudong bak titi siratal mustaqim lé Allah. Mubarih ubena masjid lam donya mubarih dah. Jadi dikheun lé malaikat, masjid lewat, geuyue lewat titi siratal mustaqim. Nyoe keuh na masjid nyang musibah, tanyoe lakèe meu'ah contoh masjid Kuala Bugak ku. Nyoe watèe ka lheueh masjid tanyoe dumpeue singoh kan. Geukheun lé malaikat, masjid Kuala Bugak beurangkat. Isôt lé masjid. Lagèe cerita Ka'bah meunoe ka hai beurangkat, ipreh ureueng nyang meuninggai dih ijak beujak sajan jih. Isôt lé masjid. Ya Allah, kiban lôn beurangkat, hai malaikat, kiban lôn beurangkat, hana supir. Adak surah moto hana supir. Man soe supir? Abu Imum Syik Masjid. Nya, nyang jeuet keu Imum Syik Masjid. Supir. Salam, beuna supir dua, supir dua, meunyoe istilah moto rayeuk. Imum gampông, imum duson. Ubena imum ka ék u dalam. Kheun malaikat, "Beurangkat, nyoe supir ka na." Isôt masjid, "Hanjeuet lôn jak, gohlom na keunet." Na supir hana keunet, lagèe moto rayeuk. Man soe keunet? Bileue. Kon sampoe ék cicak. I donya teungku watèe takheun bileue sang cukôp brôk hi di ni. Nyoe, nan-nan tu. Mun adak kamoe agam si meukawen, tanyong ngon soe meukawen, aneuk Farisi. Aneuk Farisi Kuala Bugak, bangga dia. Ngon soe ka meukawen? Aneuk Abu Imum Syik, icok kèe, bangga tu. Memang baik tanyong kau, aneuk soe ka meukawen? Aneuk bileue. Bak takheun mata leumo dia, aneuk bileue. Nah. Ka na meuho teubayang, teubileue teubayang cit peunyampoh saja urusan lam kulah, lam WC, kan? Sampoh ék cicak. Tapi teutanyoe lam kitab, jilamé budiadari rupanya ureueng pinah najih lam meuseujid. Ureueng nyang pinah meusimat jamok maté, teungku, nyang keujeuet ka hanjeuet poh jamok lam meuseujid, bangké hareuem gu, dosa di ureueng poh jamok lam meuseujid. Meunyoe neupoh bak badan payah peuteubiet u luwa, hanjeuet tiek lam meuseujid. Nyang keu mengotori meuseujid hareuem hukôm. Pajoh khauri jeuet lam meuseujid, jeuet bèk kuto meuseujid. Ya, meunan. Piak meurukok nyang bèk neurata sipeuet nyoe ka meunan, abéh rata geutia, abéh lalong kiek nyang kuto. Bubèk kuto meuseujid. Poh jamok leubeh bahaya lom. Nyang ladôm teupoh bak binti, plak, tarek lam model. Ngét, ya. Nyoe hana tarek hana mangat. Beutreun darah, kena? Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ureueng pinah ék cicak, ya. Nyan jilamé budiadari dalam syuru. Ya, ya, ni awak pinah. Teungku droe tanyoe, teungku teuteung, teungku bileue teungoh geupinah ék cicak, tatulak geuh nyang pinah di droe teubi ba jilamé kèe teugah lah. Tapi tanyoe sifeuet tanyoe kon meunan, teuta-eu ék manok, tahe teungku bileue tumpang jaroe lom, tumpang jaroe wie keunoe. Teungku bileue keunoe lé. Ha? Ha. Ék manok. Sampoe siat. Ha, beutunggah teungku bileue. Ni teungku bileue pih hana teupeue teuôt, hanya kon meuseujid ma kèe mantong, ma kah pih nyoe meuseujid. Ma kèe mantong peugleh kah, hanya peugleh kah, eu ma kah. Ni droeneuh bileue, ma kah bileue, nyang kon bileue, hanya sampoe ék manok. Nyang kudroe meunoe ku adak meudeh tanyoe sampoe uma hana kusampoe ilong luwat ku muntah dan sebagainya. Bila peureulèe tahe ureueng laén keunoe jak lé hai 4 pèng 100 ribèe. Ya, ék manok neupinah siat. Nyan meunyoe 100 ribèe tajok tajok pinah ék manok kon ék manok geurupoh manok pinah kan. Nya, meunan ngat sama-sama na pahala. Meunyoe meunan bileue. Ahli nyan watèe ka na bileue, itanyong lé ikheun lé meuseujid. Wahai malaikat, nyoe supir ka na, keunet ka na, peunumpang gohlom na. Soe peunumpang? Ureueng nyang seuring lazim di masjid, iktikaf di masjid, seumayang jamaah di masjid. Nyan peunumpang. Watèe ka siap mandum ureueng-ureueng nyang seuring jamaah di masjid, barô beurangkat masjid. Nya, lewat bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang na lam masjid mandum nyang keujeuet watèe tsunami ka ureueng lôb lam masjid seulamat. Na ureueng ka geutamong ureueng lam masjid. Rupanya na ureueng ragu geuh watèe tsunami, bang keu ié raya that geuteubiet di luwa masjid, keumah ma geuh. Nyang lam masjid inan seulamat. Nyan nyang tueng dari dalam masjid, rupanya i donya kon gobnyan ka ragu keu masjid, maté geuh. Di akhirat lagèe nyan teungku, ngat seulamat, rupanya ureueng nyang ipeuseulamat lé masjid, ureueng nyang seuring di Masjid. Ka beurangkat meuseujid, brung, beurangkat meuseujid Kuala Bugak. Na ureueng geumeuhôi meuseujid, meuseujid, meuseujid. Oh, lôn sidroe teuk, lôn sidroe teuk. Itanyong lé meuseujid, "Pat gampông?" "Kuala Bugak." "Man pat droeneuh?" "Hai, sampoe kah." Si pageue ngon kah, ilôn keuh bak binéh pageue droe keu meuseujid. Itu meuseujid hantom jak-jak kah? Beutôi lé ureueng nyan, na, na, seuring teuh papa, tuboh-tuboh kon na lé ateueh tuh ék keunan, upaya ya, WC gét meuseujid. Ya, bijéh peugah meuseujid lé WC, meunyoe peugah lé takot ya ateueh tuh ék sagai keunan. Meunyoe meunan, nyang keuteumpat nyang keudua, cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, masjid. Artinya nyang keulhèe. Teumpat lam donya nyoe nyang beudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét adalah rumoh nyang na ureueng baca Quran, atau rumoh ureueng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyang keujeuet Aceh nyoe jameun meusipreuk cahya jibeudôh. Pakon? Rata rumoh ureueng beuet. Rumoh jih Yasin, rumoh jih Ar-Rahman, rumoh jih surat Waqiah, rumoh jih surat Kahfi, rumoh nyoe Anakum, rumoh jih Abu Tausi, rumoh jih Abu Ali, rata rumoh dua Abu, Abu ikot. Rata ureueng beuet, maka beudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Uroe nyoe hana lé dan nyan cit bak dayah sagai, balée-balée beuet nyang keudua bom, nyan keuh nyan nyang na beudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh, ka lhèe boh, Ka'bah, meuseujid, rumoh, nyang keupeuet. Ya, rupanya. Na teumpat dalam donya nyoe, nyang keu gampông tanyoe di Kuala Bugak, nyang peurtama meuseujid ka lheueh lôn eu tanyoe. Nyang keudua, meunyoe na balée ureueng beuet, na ureueng seumeubeuet, cit ka mantong that. Nyang keulhèe, na teumpat dalam donya nyoe nyang cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim, geupeubuet gét keu aneuk yatim. Meusti keudeh aneuk yatim hana ma, hana yah, tinggai bak sajan tanyoe, tanyoe cukôp gét, Teungku. Ya, tabloe macam-macam keu aneuk yatim, tapeutroh kheun aneuk yatim, lheueh nyan tajok aneuk yatim nyan bak peundidikan agama. Allah nyang paleng beungéh keu manusia, Teungku. Meunyoe basa tanyoe paleng beungéh, murka that Tuhan sampai teubiet lam ayat. Ureueng nyang hamé kalon aneuk yatim, maka kana ayat nyang sering tabaca teuma hana muphom tanyoe kadang. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Yani, ureueng nyang ada tak tahukah engkau, kheun Tuhan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," na ka tusoe peundusta agama, kheun Tuhan. Peundusta agama nyan, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureueng nyang han peuruman aneuk yatim, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureueng nyang han item bi bu keupada fakir miskin. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim cukôp gét. Teuma lôn tuan yakin, Teungku, 100% yakin, di Kuala Bugak pasti na rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Nyang ka teuntèe soe po rumoh? Rumoh inong, kamoe teuntèe lah. Rumoh inong janda ka pasti na aneuk yatim, tapi janda nyan terbagi dua, bèk salah, Teungku. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Lakoe meuninggai, aneuk geuh mantong ubit-ubit. Berarti ka pasti aneuk ya, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua, na janda di Kuala Bugak, janda tapi hana aneuk yatim, igoe nyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Gara-gara lakoe ka meukawen laén, ka karu bèk neuwoe lé keudeh keunoe, hai meukucom bèk, na bèk inong laén nyak puwoe keunoe bah tinggai keunoe plu. Nya, gobnyan lakoe hana lé aneuk geuh ubit-ubit, tapi kon janda, kon janda, kon aneuk yatim geuh. Janda, janda. Tapi gobnyan teumasok dalam kategori janda bolong. Teungoh lôn kalon-kalon hana Meulayu. Nyan rumoh nyan hana ibeudôh cahya, ya. Nyan dak teupeuhu lampu pih han trok langèt geuh. Ah, meunyoe meunan cit neukalon teumpat nyang bercahaya, mudah-mudahan bahagia that gampông tanyoe, na aneuk yatim lam gampông tanyoe, na balèe beuet lam gampông tanyoe, na ureueng tuha nyang mantong tem ibadat, na aneuk muda nyang taat, leubeh-leubeh na masjid. Mudah-mudahan talakèe masjid beubagah lé. Tausahakan lagèe abah bunoe. Ya, meunan beuneutem seumike keu masjid. Ya, insya Allah. Insya Allah singoh ngon wab na masjid-masjid. Bèk tapike keu donya, donya cit peureulèe pèng tanyoe tajok masjid, tapi singoh Teungku masjid nyang akan peuseulamat geutanyoe di akhirat. Nyoe keuh dakwah geutanyoe malam nyoe nyang geupeugah acara lé ureueng nyoe, walaupun taboh makna bunoe dalam rangka halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tapike halal bihalal, nyang keu lagèe abah bunoe Teungku, halal bihalal menyangkut ibadat geutanyoe deungon manusia. Ya, desya geutanyoe ngon manusia. Ibadat geutanyoe han geutueng lé Allah meunyoe meunyangkot ngon manusia. Desya sidroe aneuk ngon ureueng chik, han geupeumeu'ah lé Allah meunyoe hana geupeumeu'ah lé ureueng chik. Desya murit ngon gurèe, Teungku. Alheuh nyan desya ureueng inong ngon lakoe, desya teutangga ngon teutangga, ureueng Islam ngon ureueng Islam, tameupaké, tameudeundam-deundam, nyoe ibadah geutanyoe han geutueng lé Allah. Maka sineukalon teuk dalam ibadah geutanyoe na ibadah hablum minallah wa hablum minan nas. Tabaca keu tanda bahwa meunyangkot geutanyoe ngon gob. Tabaca Fatihah sidroe taseumayang di rumoh. Jadi meunyangkot ngon Allah nyang peurtama, nyang keudua ngon manusia. Alhamdulillahirabbil alamin. Sigala pujoe meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan artinya ibadah geutanyoe ngon Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai nyang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tanyoe teungoh tapujoe Allah. Artinya meunyangkot ngon Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Raja di uroe pembalasan. Teungoh tapeugah bak Allah, "Ya Allah, Droeneuh raja di uroe kiamat singoh, ya Allah. Uroe nyoe jeuet na raja-raja laén, ya Allah, tapi uroe kiamat ubena raja laén hana, nyang na cit Droeneuh, ya Allah. Maliki yaumiddin." Mantong dalam posisi geutanyoe taibadah kepada Allah. Ai nyan dudoe iyyaka na'budu. Nyan bak iyyaka na'budu ka meunyangkot ngon manusia. Pat meunyangkot ngon manusia, watèe takheun bak Tuhan, "Iyyaka na'budu," akan Engkau ya Allah, na'budu, kami sembah. Kami takheun, kamoe, kamoe ka ramé teuh. Padahai taseumayang sidroe teuh, keupeue na'budu takheun, pakon han takheun iyyaka a'budu. Akan Engkau ya Allah, a'budu, aku sembah, wa iyyaka asta'in, akan Engkau ya Allah, aku minta tolong. Padahai sidroe teuh, tapi tapakai kalimat na'budu, kamoe ya Allah. Droeneuh kamoe seumah, droeneuh kamoe lakèe tulông. Artinya geutanyoe meunyangkot ngon gob. Nyan. Tabaca doa sidroe di rumoh, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Rabbana, wahai Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe ya Allah. Kamoe takheun. Adak meunjadi sidroe teuh keupeue Rabbana takheun? Rabbani mantong. Atau Rabbi takheun, "Rabbi a'tini ya Allah." Bèk atina takheun. A'tini mantong, neubi keu lôn ya Allah. Fid dunya, dalam donya nyoe, hasanah, i donya beugöt. Tapi Rabbana atina nyoe ramé takheun, ya, menandakan udép tanyoe meunyangkot ngon manusia. Nyang keujeuet trok bak geupeulahé tanyoe, pakon han geupeulahé lagèe Nabi Adam. I Tuhan jeuet geupeulahé Nabi Adam, mak geutan, ayah geutan lahé geuh. Pakon han geutanyoe geupeugah meunan lé Allah, hana payah meunyangkot ngon manusia. Nyang lagèe droeneuh ban duduek ka sampéng bak u plak lahé, namiet ka lahé lom. Meusadeue bak binténg, ka dua boh, ha? Hana meutoh ma, hana meutoh yah. Nyan, tapi Allah Taala geupeugöt meunyangkot geutanyoe ngon manusia. Sidroe ureueng inong neuku han jeuet geupeulahé aneuk, ureueng inong han jeuet geupeulahé aneuk meunyoe hana lakoe geuh. Meunyoe hana kamoe agam kiban cara geupeulahé aneuk lé ureueng inong. Meusidroe ureueng inong hana lakoe jeuet neupeulahé aneuk. Han jeuet, payah konek bak lakoe gob simalam. Payah pinjam lakoe gob. Maka sidroe ureueng inong han jeuet geupeulahé aneuk, kamoe agam leubeh lom han jeuet geupeulahé aneuk. Pajan barô jeuet ureueng inong meusapat ngon ureueng agam, meukawen dua, watèe ka meukawen dua barô na aneuk. Nyang keujeuet pacak na aneuk nyoe. Watèe tanyong sidroe ureueng, padum boh ka sinyak aneuk, saboh dungku inong, ku hawa ku agam, beuna agam. Watèe ka na agam dudoe, agam, saboh agam, hawa ku inong lom, hawa lom. Watèe ka jai aneuk droe teuh han sép ngon aneuk droe teuh tanda meuhajat manusia. Maka aneuk ureueng Kuala Bugak peukawen ngon ureueng Seumatang Muda Itam. Keupeue aneuk-aneuk gob teucok teupuwoe lom keunoe, aneuk droe teuh han lé geureupoh bah. Rumoh-rumoh bantuan nanti nyoe aneuk miet limong rumoh dudoe meukawen aneuk gob. Cok aneuk gob lom puwoe keunoe. Aneuk tanyoe agam ipuwoe aneuk gob laén inong lom keunoe. Aneuk tanyoe inong ipuwoe aneuk agam laén lom keunoe. Han lé rumoh ateueh parabola piah in malam. Ternyata meuhajat. Beuna lakoe cucoe, tena beuna cah bunyah, artinya geutanyoe sa laén. Nyang keujeuet tanyoe nungku meunan. Udép tanyoe udép bertetangga, udép tanyoe ngon manusia, maka saling maaf memaafkan. Jadi dosa menyangkut ngon Allah mudah, nyang hék menyangkut ngon manusia. Menyangkut ngon manusia. Sidroe ureueng lakèe meu'ah droeneuh neujak u laôt, teungku, lham bot bak teungoh laôt, ipok lé kapai teungeut neuh. Kana keujadian ureueng, phom ipok lé kapai lham neuh, ateueh tak eungkot inan nyan. Deuk neuh ka meuuroe-uroe inan. Watèe ka deuk that hai enteuk lé teungku lewat bui saboh. Lewat pisang saboh isi. Nyan meunyoe neupajoh soe nyang leubeh mangat urusan. Urusan leubeh mangat soe. Meunyoe tapajoh pisang, teungku, memang jeuet pajoh haleue, tapi dikala posisi watèe nyan pisang nyan na po, teungku, payah neujak seutôt po. Man meunyoe siap droeneuh i Kuala Bugak neupajoh pisang bak neupajoh nyan, teungku, meunyoe nyoe pisang awak Kuala Bugak nyoe. Kadang pokok Kuala Simpang. Hana teusoe po. Tapi meunyoe neupajoh bui bunoe mudah urusan ku, hana po bui. Ha, ya kan? Nyan jeuet pajoh bui watèe nyan, pajoh ju bui. Peue haleue pajoh bui? Kon haleue, teungku, dibolehkan. Pakon? Ad-daruratu tubihul mahdhurat watèe nyan. Nah, mudarat membolehkan barang yang tidak boleh. Pajoh ju sigoe droe ju teungku, lewat bui. Eunteuk ka deuek ni gisa bui lom nyan, eunteuk malam meureumpok lom, pajoh lom. Hanjeuet cok keubah bui nyoe keu malam hanjeuet. Ya, nah. Ya, nah. Tapi tulak ju bui nyan. Oh, ka deuek meureumpok lom ngon bui that. Pajoh lom, oh, tak thok lom ka kajak, ah. Ha, pajoh bui nyan. Pakon neupajoh bui mudah lakée ampôn bak Allah. Tapi pajoh pisang nunggu urusan ngon gob, hék nyan teutet po. Meunyoe meunan nyang meunyangkot ngon manusia, hék ngon. Hék ngon manusia. Nyang meudosa ngon Tuhan mudah. Pakon? Allah Maha Pengampun. Malam nyoe tamu taibadat talakée bak Allah, "Ya Allah, Teungku neupeuampôn dosa lôn nyang meunyangkot ngon droeneuh, le tinggai seumayang, ya Allah, le lôn, ya Allah, hana kupuasa, ya Allah, nyoe puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok kupuasa, ya Allah." Meudawa awaknyan jatuh satu puasa nyan, peugah minggu nyan, peugah Senin, oh, muka ya Allah, Teungku, kan muka puasa 3 uroe tok, pun reu-reu, gede ke uroe raya meuteugah ngon awaknyan. Neupeuampôn dosa, ya Allah, pluek maté geupeuampôn dosa. Tapi nyang meunyangkot manusia, hék. Lheueh neucue silap gob, jeuet lakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neupeuampôn dosa, ya Allah." Silap gob baki na hana jok-jok hanjeuet. Keu leupah jok silap hana-hana. Bak Allah lakée amphon, "Ya Allah, kucue silap gob, ya Allah." Keu leupah silap kai kabi. Hana, "Ya Allah, neupeuampôn," hana. Ya, ya. Han gla, payah tuek silap jok. Kan mangat pun. Tameuzina ngon peurumoh gob. Payah lakée idin. Keunan surah Abu Mudi meunan ikoh lé ureuëng jeuet meuzina lakée idin bak lakoe peugah. Kon salah keu meunan surah ku. Meusti ka pernah tameuzina ngon peurumoh gob, lakoe ka ijak u laôt. Lakoe ijak u laôt, ih lakoe teungoh laboh pukat ideh, ideh lam rumoh gob dah laboh pukat. Beureutoh pukat. Nyan watée taneuk taubat pakit, lakée meu'ah bak lakoe. Hai ho keuh. Pernah kulaboh pukat, teuga bak tuasan kah watée. Habéh, habéh, kupeutreun jam malam nyan habéh. Kuteumeung meulampu. Hai Teungku, han ipeumeu'ah, Teungku, meunyoe nyan han ipeumeu'ah pakit. Ya, nyan meunyoe kan kira-kira meusti kulakée meu'ah, ipoh dan sebagainya. Nyan baru peugah bak Allah mantong. Ya. Tapi bék ulang lom, bék jak ulang lom. Bék enteuk meunoe ku ka lheueh tameuzina ngon gob, hanjeuet ulang lom meunoe ka beulagée that. Iji meusti meunoe cerita. Na ureuëng tatumbok gob, bum, tatumbok gob. Nyan payah watée tatobat, tajak bak ureuëng nyan, neupeumeu'ah ku beuh. Na pernah kusoh droeneuh, keunan na teuingat bak 17 Ramadhan nyang kusoh droeneuh rhot lam beulangong sikamé. Memang malam nyan, ho, pokok jih itam, itam tu. Hana disapeue lé. Neupeumeu'ah. Ya, meusti geukheun nyan peumeu'ah. Ka neupeumeu'ah, ka peumeu'ah. Ya, tapi meusti geukheun lagée nyan, kupeumeu'ah tapi lôn beukusoh kah beurot lam beulangong cit lagée nyan. Payah até nunggu. Payah até. Bukan soh tu kiban nyang mangat. Maka iji ulang keulayi nunggu. Poh gob, theun poh. Ya, meunan. Cue ata gob, jok pulang. Meuzina, hanjeuet ulang. Ya, inan sagai. Bék jak peugah meunoe, "Ho, nu, ya, bapak, ya. Uroe jih sinyak droeneuh. Na pernah lôn ba ilôn watée nyoe, uroe raya keu lhée. Lôn ba keunan pasi nyan, Pantai Pelangi. Keunan ipeugah-peugah, Pantai Pelangi. Keu lôn eu watée nyan ka deuh pelangi bak mata lôn." Ha, keu awaknyan ka abéh woe-woe lôn eu lam bak teukai na, na bui watée nyan. Ibeudôh bui, iplueng, ipeugah lé bui nyan, ka troh bui laén ipak. Dah keu lôn tamong lôn watée nyan, ka keu hom silap lôn watée nyan, silap. Bi-bi silap lôn. Ka keu na pernah lôn meuzina ngon aneuk droeneuh. Teuma, nyang keu nyoe keu lôn keumeung tobat. Man, nyang keu lôn keumeung ulang deungon tu. Hanjeuet. Nyan cok parang tak nyoe lakée ulang lagi. Ya. Artinya, nyan lagée haba nyan payah lôn. Payah nyang menyangkut ngon manusia. Maka maaf memaafkan. Meunyoe lôn peugah cerita, panyang cerita, le that cerita-cerita nyang menyangkut. Tapi karena ka tacawoe bunoe geutanyoe menyangkut ngon meuseujid, lôn peugah bunoe. Mudah-mudahan geutanyoe, malam nyoe meu'ah, meumeu'ah, ilôn pih lôn lakée meu'ah bak droeneuh kadang na teulanjur bak lôn tuan peugah. Nyan talakée-lakée meu'ah, geutanyoe tameumeu'ah-meu'ah sesama ureuëng Islam, leubeh-leubeh sesama ureuëng Aceh teuh. Mudah-mudahan teukeudi abéh umu teuukeue geutanyoe beuglah ngon manusia. Hablum minallah wa hablum minannas. Bila gét geutanyoe dua macam nyoe, insya Allah geutanyoe ka gét bak Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa mi, oi, droeneuh neugadôh neueu até lôn, hana neueu até jeuem. Ha, kan? Karab sideungoe that ka, hana peunoh hieng sideungoe that. Droeneuh toe banua oke, ho, tau ureueng teubiet. Aku takot sang meuleupah lé ie paseueng na raya ie. Nyoe ka raya ie ka payah keubah moto wong ngeumbot droe. Tengok buka langga, weh, wong ngeumbot biasa ada jeuet. Ka, sebagai penutup, insya Allah, nyoe walaupun meuhi keu gura-gura nyang gét neucok, Ya, mana? Mudah-mudahan jeuet keu manfaat. Sebagai penutup, kadang malam nyoe malam teuha pintoe langét, doa geutanyoe geutueng lé Allah. Neubeuet jaroe mandum tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na cit lam kawan aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong awak. A'udzubillahi minasyaitan. Banyak pada teman-teman yang sudah menyimak ceramah ini, mudah-mudahan bermanfaat. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.